Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif khawf tiqmir aqyuif aqnyir nae yadzoer laf-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif nar, jawrnan dzeur-euq smq nan ngae mir, naqliq shif laf gui-awr nae, danqbae-awr nae, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq yaerbof Jarlif-anr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf lar ma. Nymrcif gardeur-anr aqyuif aqnyir naeq-aer dawqcawq khoerlof-aer puq ma. Nymrcif nar, aqduimaf tiqkawv lof-aer Yawshawr Saflar-euq garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar ma. Tiqghaq navnav Yawshawr Saflar-euq garkawv maqgaq haw-euq jawrnar khawfni nymrcif anrlar nae narhaq lar-awq laer heulof kurcawq le. Narhaq-awr nae siqnya-awr nae jawrluf deuq nar khawfni, aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawv lar-eu ma. Nar tiqghaq navnav Yawshawr Saflar hageuf taq-awr nae jawrnar khawfni, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma laer heulof kurcawq ma. Iqnymrcif aqgeu jeq-eu garkawv uqdzan taq-awr nae ngaeqlar nga laer aernar, aqnymr-euq aryamq nar, Yawshawr Saflar-euq aryamq mae laer garkawv uqdzan taqtaq-euq mae. Aqduimaf yawqghaq navluf aerghaqni, Kalizaq laer pyeuflar dzeur-euq nar, Miqyaer aqdui ha-anr, aqdui ha-euq mawrdo anr-eu saflar teu bi ghofdaef lar dzeur-awr nae, Miqyaer-euq saflar aqdui ha nae bijawr le-euq nga. Khoerlof-aer durni, aqduimaf nuima saflar teugar teu Miqyaer naeq-aer tsoftsaf nyalar dzeur shaw-euq nga. Teumirnae aqduimaf iqnan yawdaef daef ngae, Miqyaer naeq-aer ngaeqcawq-eu hawr-eu yaerbof gui ngae, teutsanr teudeuv aqgeu jeq aermawf la laer ghovshaw nya mawf-eu nar, aqduimaf Yawshawr Saflar-anr yaghoe-eu nga. Nymrcif ngar yaerbof ardeuv, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq hawr-eu ghaqkhaer deuq nae aertaq-euq yaerbof ardeuv yurlaf-awr nae ja sawv lar ma. Sanqpaq Yeqsur khawf heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar maqjawr ir-euq nar, nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bifnaeq lef ma. Nawmaf naeq-aer aqyawf aqmyanluf jawr nae, nawmaf-anr ngaq nae kharaer taq-euq dawq yawqdawq navluf bi noeqdov-ar ni aqyawf nawmaf-anr sheuqghae naeq mae. Nawmaf-anr aqyawf cawba naeqlaf ngae, nawmaf aqgeu jeq yamr la maqngeur nar, Miqyaer-anr nae oe-euq aqgeu jeq la nawmaf-anr panmaeq naeq mawf-eu laer, aqyawf nawmaf-anr panmaeq naeq-awr nae nawmaf-anr bisiq nya lar-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Aqduimaf-anr cawba-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqduimaf yaerbof gui ngae, maqghovshaw nya-eu khoer bi ghovshaw lar-eu laer aer mae. Aqyuif aqnyir, heulof-aer gaq haw maqsiq. Yawtsaq yawdawr siqnya-eu nar, yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae laer aermawf nar, yawtsaq yawdawr khoer nawr siqnya-euq nar, yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr bibuq ir naeqlaf-eu mae, bi ghovshaw lar-eu mae, tiqjeq aqpaq-anr noeqkaf noeqshir taq gar nae bi ghovshaw lar-eu mae laer aermawf mae. Nar aqyuif aqnyir heulof sharnoeq haw ma laq? Paqliqsaer hawr-eu Saqduqgaer deuq aqyawfmaf yaerbof arnavni siqnya maqsiq. Yawqnan navluf guiluf mae. Aerkhawf aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef nga, Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf nga. Tiqjeq beugar taef mae, aqyuif aqnyir. Yaerbof teu nawr gui saef laef-awr nae, nawr gui gui nae dzaw sawr taq-awr nae irnmf-anr armyavni nmr-anr taq khawfni, nawq-euq saflar teu tiqpov maqghof daeflar-awr, saflar-anr maqghoe-euq nar, nawr yaerbof khoer maqghovshaw nya. Yaerbof-eu dawqtsuif khoer nawr maqsiq nya. Paqliqsaer-awr nae Saqduqgaer lof dur-eu mae. Paqliqsaer-awr nae Saqduqgaer khoer yaerbof siqnya mae. Ardanqbae sanqbof, dov-ir sanqbof, dawqmaeq maeq sanqbof, bawrtsanq sanqbof, Leqbir sanqbof khoer aqyawfmaf maqhaw ni ngaeq jir nya-euq mae. Haer aerlawr khawf, Sanqpaq Yeqsur-anr tafsaef mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer naeq mae. Nawmaf yaerbof lafkhoer uqmaf maqbyav zarzir daef-eu jeq anr-eu mae laer nanr nae gui-awr nanr nae pyaevtser luf mae laer heulof-aer naeq mae. Aerkhawf yaerbof dawqtawvluf ngaq-anr toeqmaeq naeq-eu mae. Aerkhawf nawmaf ngaq-anr maqsiq nya nga laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif aqnyir-or, ghaqkhaer deuq nae aertaq-euq hawr-eu Sanqpaq Yeqsur nae aertaq gar haw ngae, Sanqpaq Yeqsur heulof-aer mae. Cawba-eu tiq ghaq nawmaf jawrgar bi oe ma. Nawmaf jawrgar oekeuv ngae, aqyawf oekeuv ngae, aqyawf Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq garkawv nawmaf-anr maeqnaeq taef-a. Hawr-eu Aqda Miqyaer garkawv nawmaf-anr maeqnaeq taef-a laer aernaeq taq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha yaerbof geur nae ghovshaw nya-euq lawnmr-aq, aqjeq mirnae Yawshawr Saflar maeqnaeq laf taef-a laer aer nga iqnyir. Hawr-eu ghaqkhaer Pawrluv aer-eu nar, nawmaf-euq nuinoeq teugar teu-aq, nawmaf-euq saflar maqngeur nar aqcawq maqsiq nya. Nawr aqjeq noeqluf-eu, ngar aqjeq noeqluf-eu, ngaq-euq saflar hawr nae nawq-euq saflar ngeur nar maqsiq nya. Miqyaer-euq garkawv khoerkhawf ni Miqyaer-euq saflar maqngeur nar maqsiq nya laer aertaq mae. Miqyaer aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr nae nawmaf-anr aqyawf-euq garkawv panmaeq naeq le mae laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-or, nawr yaerbof gui-awr nae, nawr aqdir aqma-aer, aqdir aqma-aer Miqyaer-anr ghovshaw mawf nar, Miqyaer-anr siqnya mawf nar, nawr Yawshawr Saflar yaghoe-euq mae. Yaghoe taef maqngeur, ya hageuf-eu mae. Yawshawr Saflar mae nawq-anr toeqmaeq naeq-eu. Nawr yaerbof gui ngae, Yawshawr Saflar nawq-anr maeqnaeq mae. Dawqtsuif teu aqjox aer la, dawqtsuif teu hmq aqgeu jeq aermawf nga laer nawq-anr panmaeq naeq le-awr nawq-anr maeqluf mae. Uqshoe gar of khoer ma. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeq-aq mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 lafkhoer aertaq-euq, yawtsaq yawdawr khoer siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeq-aq mae aer-eu. Yawtsaq yawdawr khoer tiqghaq nav nar, yaerbof siqnya-eu nae laer heulof noeqluf-aq. Aerlawr khawf ngeur mae de, yaerbof siqnya-eu teu khawf yawtsaq yawdawr mae. Aerlawr khawf yaerbof teu nawq-anr puirpyaeq-eu khoer, nawq-euq tiqbyan tiqlof puirpyaeq nyani khoertiv-anr lekeuv aernaeq-aq, maqawq nga, maqlekeuv nya nga. Yawshawr Saflar aqdui haq nae maqjawr-euq nar, Paqliqsaer deuq Saqduqgaer deuq aqyawfmaf yaerbof siqnya mae, yawtsaq yawdawr dawq siqnya-euq mae. Aerkhawf aqyawfmaf-euq mawrdo, aqyawfmaf-euq mawrdo khoer aqyawfmaf-euq saf, hawrjeq Miqyaer-euq saflar maqanr-euq mirnae, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya. Miqyaer-euq zaq, yaerbof yaerdawq aertaq-euq Miqyaer-euq zaq daefle mae aer-eu deuq, aqyawfmaf-euq maeqshi, aqyawfmaf-euq myavkhaeq jawrluf khawfni aqyawfmaf maqsiq nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq saflar aqyawfmaf nae maqjawr-eu mirnae, yaerbof siqnya-eu taef mirnae. Nar mirnae iqnan nawr nae ngar yaerbof teu siqnya-eu taef maqngeur. Ngar yaerbof dzaw-eu teu maqmuiq nga laer aer maqngeur de. Yaerbof gui teu maqmuiq nga laer aer maqngeur de. Yaerbof nawr yagui mae. Yaerbof teugar teu-anr ghoe nae maqngeur nar, Yawshawr Saflar nawq-anr maqpanmaeq naeq-a. Ngar aermawf nar, nawq nae yaerbof gui taq teu uvshaw mawf nar, nawr Yawshawr Saflar nae yabi toeqmaeq-eu mae. Yawshawr Saflar nae yabi sheuqghae-eu mae. Yawshawr Saflar nae yabi maeq-eu mae laer aermawf le. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teugar teu nawq-anr puirpyaeq naeq-a mae laer aer-eu teugar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqjox aertaq nga aernar, muiq-eu saflar, tsaq-awr dawr-eu saflar oe ngae, nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-a mae laer heulof aertaq-euq mae. Teumirnae aqyuif nyir, nymrcif aqduimaf teugar kawv-anr dzawrlar le. Nar-eu mirnae aqsur-aq gardeuv-anr Yawshawr Saflar garkawv narhaq mawf-eu nar, anrlar nae narhaq lar-awq laer heulof-aer kurcawq le. Heugar deuq narhaq luf tiqghaq nav nar, Yawshawr Saflar garkawv maqhageuf ni, maqnoeq dzoer ni jawrluf nar khawfni, iqnan nymrcif ngar nawr heulof kurcawq ma. Nawr nuima pan-awr nae hageuf sher, hawgeuf sher, maqngeur nar narhaq sher, aqjeq ngeur nya laf laer, yaerbof aertaq lof ngeur nga laf, nawq nae jan taq lof ngeur nga laf laer, nawr narhaq sher laer ngar nawr heulof kurcawq le. Teumirnae nymrcif heu yamq lafkhoer ngar heulof kurcawq ma. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq nawr Yawshawr Saflar maqghoe nar, Sanqpaq Yeqsur-anr Miqyaer nga laer maqjaceuq nya laer heulof aertaq mae. Yawshawr Saflar nawq-anr maqsheuqghae nar, nawr Miqyaer-euq zaq maqngeur-a laer heulof aertaq mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, aqsur-aq maqkaq, Miqyaer-euq saflar sheuqghae nar, khoerghaq Miqyaer zaq pyeuf mae laer aertaq mae. Miqyaer saflar aqsur-aq-anr sheuqghae nar, khoerghaq Miqyaer-euq zaq pyeuf mae laer. Nar-eu mirnae Miqyaer saflar nae yabi sheuqghae mae. Aqyuif nyir de, ngar gardeuv-anr dzawgeuf gar maqler anr mirnae, dawqcar tiqbymr narhaq-ir le. Yawshawr Saflar garkawv-anr tafler-awr nae cartaq-euq nar-eu mirnae, jeqter narhaq-ir ma. Dawqcar teubymr teubymr narhaq-ir nae khoersanr mirtsaq aqduimaf tiqkawv lof-aer tiqjeq saq-aer tiqjeq dzawgeuf-ir taef laer heulof kurcawq ma. Dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma de. Nganyaf dawqcar carlar ma. Dawqcar-euq tsawrmyanr nar, Yawshawr Saflar sheuqghae mirnae. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq nya mawf mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-eu dawq maqngaeq-ar. Khoeruqtaf, Yawshawr Saflar-anr maqghoe nar, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer nya-a. Yawshawr Saflar ngar sheuqghae mirnae, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Yawshawr Saflar ma. Ngar jaceuq ma, ngar jaceuq ma, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Ngar jaceuq ma, ngar jaceuq ma, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Ngar jaceuq ma, ngar jaceuq ma, ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Ngar Yeqsur-anr jaceuq-eu ma. Aqyuif aqnyir-anr dawqcawq puq ma de, yawshuif tiqpov. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Gaqdui lar-anr nae narhaq lar-euq yawqghaq navluf-anr de. Nymrcif nar, aqduimaf aryamq tiqhaeq yur ma. Naqliq tiq laf dzaeqni yangaeq-eu paq garkawv yawmyaq mirnae lawr. Nymrcif nar geujeq-eu garkawv nga laer aer-eu nar ngar heulof-aer teugar deuq-anr circuiv panqdov ma. Garkawv uqdzan dzanma nar, de, ngaq mawrdo mq-anr nga-awr, garkawv uqdzan dzanma nar, tanqpaef tanqpav-euq daefzir laer heulof-aer aertaq ma de. Tanqpaef tanqpav-euq daefzir. Nawr aqgeujeq-eu garkawv-anr tanqpaef tanqpav mawf nya. Mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae nawr Kalizaq laer pyeuflar dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur hageuf dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Miqyaer-anr siqnya garkawv-anr tanqpaef tanqpav mawf mya laq? Yaerbof gui ngae uqyoer maqngeur ni, yaerbof gui ngae laqkhaq caer caer, hawrjeq yaerbof gui ngae coer ov ni ghae lar ghae lar gui mawf mya laq? Nawr tanqpaef tanqpav mawf nar, ngar nymrcif nawq-anr ghaq bifnaeq ma. Heugar deuq-anr yawshawr saflar garkawv tafler-awr nae narhaq lar-awq laer ngar heulof-aer aer ma, aqyuif nyir. Dzeurlaf ngae ngar yawshawr saflar garkawv teunav nav-aer maqlaejae-a. Lawr, dzeurlaf ngae laer aer-eu nar, dzeurlaf ngae, 8 khof, 8 khof dzeurlaf ngae, 8 khof byanlar nga. Dzeurlaf ngae nar, 8 khof-awr nae 3 khof dawqpae byanlar nga. Ngar teunav nav maqlaejae-a, aqyuif nyir. Aqjeq mirnae maqlaejae nga laer aer nar, ngar teunav nav yawshawr saflar-anr cawq ya cawq taf-eu laer, yawshawr saflar naeq-aer dawq ya ngaeqcawq-a laer ngar maqsiq nya haw-aq. Maqsiq nya haw ni, ngar guiqlanq dawqmaeq-eu aryamq tsaqlar-euq nar, aqgeu jeq maeqpaq nga heu laer, yaerbof baflaf-anr nae gui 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 nae, tiqjeq nuinoeq maqdov nar, tmq-aq dzawgeuf jeq aqjox jav nga laer hawdov nae tov maeq ler ma, aqyuif nyir nga. Nar ngaq-anr deuq ghaq mqzar nya, aqyuif nyir. Ngaq-anr deuq ghaq mqzar nya. Aerlawr khawf khoerngae khoerngae-aq ngar keuv-eu, teulof yajanr jeq nga laer, teulof taef jeq nga laer heulof noeq haw ma, aqyuif nyir nga. Nar tiqpov nar pardmq jav gar pov-ir-awr nae, pardmq aqcawq nae boftaq gar yurlaf-awr nae maeq ghae laer heulof maeq ma, aqyuif nyir nga. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngar yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu, dawq ngaeqcawq-eu, yawshawr saflar panmaeq naeq-eu jeq ngar maqsiq nya-euq mirnae, ngar yawshawr saflar naeq-aer dawq tiqjawr maqngaeqcawq ha. Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar nar, ngar kharshar mawf-eu jeq shar nar, aqmeq laer aernar, tsawqtur nae can shaw ma nga. Miqyaer aqjox ngaeq nga laer ngar maqnarhaq haw-a. Dawqcar car car yawqha tiq ghaq taef jawr jawr Miqyaer maqnarhaq haw-a. Nar ngar 2 khof 3 khof byanlar ma, yawshawr saflar garkawv pyaevtser-awr nae yawshawr saflar naeq-aer dawq ngaeqcawq-a. Arghaq pyeuf-awr nae ngaq nae bijawr nae ngar ngaeqcawq haw-eu, yaerbof gui ngae khawfni ngar ngaeqcawq haw-eu. Nar aqjox beugar nga laer aer-eu nar, teulof beugar-eu mae, aqyuif nyir. Nawr yaerbof gui ngae yawshawr saflar nawq-anr taf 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 laer tmq nar tmq-anr aer le, tmq nar tmq aer le, heujeq heujeq aer le laer, yawshawr saflar nawq-anr ngaeqnaeq laf mae. Ngaeqnaeq laf ngae tiqjawr nawr guiqlanq dawqmaeq-eu laer aer teugar teu, Miqyaer nae nawq-anr bifnaeq laf-eu jeq ngaeq mirnae dmqshawr ni, de, laqkhaq caer caer ghaqzaq zaq-aer ngaeq nya mae. Haegar nymrcif ngar ngaeq gar haw de nyir de, yawshawr saflar nae ngaq-anr panmaeq naeq jeq. Nar, tiqpov nav nar yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu teu gawq-ir-awr nae yawshawr saflar dawq ngaeqcawq lef-eu ngaeqlar-eu teu maqgaq larni pyeuf-a, aqyuif nyir. Aqdoer dzaeqdzaeq mya teugar deuq-aq, aryamq teu yamq khoer-aq doer dzaeqdzaeq mya. Aqjeq mirnae doer dzaeqdzaeq nga laer ngar heulof aer nga laer aer-eu nar, Yaerbof teu tiqdeuvma teu oeqdeuv ngaq deuv gui jir khawfni tiqjeq ngaq-anr ghaq maqza la le. Uqshoer par ngeur lar siq. Nar maqgui mawf-a le. Maqgui mawf le aqyuif nyir-or. Nar guiqlanq khawfni ghawqmyanr keuv maqshar mawf-aq nar. Nar, aertov maqngeur paq laer, Jarlif par gui ghae, dzar tiqdeuv par gui ghae khawfni ghaq keuv maqza lar le laer. Teu, ardoer lar laer mya aqyuif nyir-aq. Coeqlar gar dur laer-aq teugar teu-aq tov lof ghae nar, ngar maqgeuf nya, maqawr jeq lawr teu hmq aryamq teu yaq-anr maqpar anr-ir mawf mya aqyuif nyir-eu nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-euq nar, teu yaq-anr shaq lof maqpar shaq mya. Aqjeq mirnae ngar khoerlof-aer nga laer nar, ngar saqlaq geufluf-aer nae ngar guiqlanq dawqmaeq mirnae lawr aqyuif nyir-eu. Tiqpov nav nar ngar guiqlanq dawqmaeq ler teugar teu, aqcawq-anr maeq khoer ngar deuq ghaq maqza lar gar maeq ler aqyuif nyir de. Tov ngaeq jir ma, dzawgeuf jeq khoerlof jav nga, Jarlif teudeuv nar teujeq anr nga laer heulof ngaeq ler ma. Nar ngaq-anr deuq siqlar nya, ghaq maqza nya laer lawr. Aqcawq khawf ghaq maqza ler laer ngar heulof noeq mya aqyuif nyir-eu. Nar, aqjeq mirnae khoerlof nga laer nar, Miqyaer nae maeqnaeq-awr nae ngaeqcawq-awr nae za-euq jeq maqngeur-eu mirnae lawr aqyuif nyir-eu. Nar, teumirnae ngar khoerlof maqpyeuf mawf nya aqyuif nyir-eu. Ngar guiqlanq dawqmaeq ler ngae ngaq-anr deuq ghaq zalar zalar, ngar deuq Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq lawr panmaeq naeq-eu khoer, khoer ngaeq mawf nya. Duqshawr ni, tmqjawr ni, khoer ngaeq mawf nya aqyuif nyir-eu. Nar nymrcif ngar heulof ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma aqyuif nyir-eu. Nar heu mirnae, iqnymr cif heugar deuq-anr ya anrlar-euq deuq de. Nawr yaerbof gui ngae, uqshoer maqngeur ni aqmyan khawf gui, gui mawf gui mawf-aer, coer ov ni ghae-eu aqmyan gui mawf-aer, yawqha tiq ghaq taef-aer jawrceuv nar aqmyan yaerbof bafdav nae gui mawf-eu, nawr yaerbof gui teugar teu ghaq laer ghae aqyuif nyir-eu. Awr, teudeuv tov-aer lawr nga, awr, teudeuv teugar toeqmaeq lawr nga, awr, teudeuv teugar tov laer haw nga lawr. Aqghoer teudeuv yawqjawr yawq hawmawf hawmawr haw-eu, nymrcif beu aqjox hawmawr, iqnan beu aqjox hawmawr haw. Aqghoer teudeuv tov-aer lawr nga lawr, garhu ba tiqpov mawf-eu shaw nya. Nawr khoerlof javlar mirnae arlor lor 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 lor, gui mawf laer mae ta. Nar, par gui-aer nar aqcawq-anr keuv par aernaeq mawf-a siq. Or, yaerbof teudeuv beu tov-aer lawr nga lawr, tov-aer lawr nga. Hae, guiqlanq dawqmaeq mawf lar-eu mae aqyuif nyir-eu. Arnavni maeq mawf lar-eu maqsiq. Nar, uqshoe baba deuq gui khoer aqjox lawr-a ler laer sharnoeq sharnoeq maqpar ya saq-a. Yawshawr saflar nae panmaeq naeq le jeq-aq, nawq-euq nuima lafkhoer mr dzanr taq mir nawr maqpar ngae. Nawr maqpar ngae mae aqyuif nyir-eu. Nawr duqjawr ni ngaeq nya mae. Nawq nae laeqhmq taq-eu myav maqtser par ngaeq nya siq, nawr ngaeq ngae ngaeq nar maqngaeq nav nya ni heulof par ghae la aqyuif nyir-eu. Nar-eu mirnae, nymrcif de garkawv kawv ma nar, uqdzan dzan ma nar de, tanqpaef tanqpav-euq daefzir, tanqpaef tanqpav-euq daefzir laer heulof-aer taq mae. Nawr aqgeu jeq-anr tanqpaef tanqpav mawf nya. Nawr saqlaq geuf taq-awr nae Miqyaer-euq gar mr-eu teu laqkhaq caertavni, guiqlanq dawqmaeq-eu laqkhaq caertavni duqjawr ni maeqmawf mya laer nar, nawr yawshawr saflar nae cawq ya caw taf-eu mae. Haeq gar deuq-anr haw ma. Ngar garkawv uqdzan dzan ma taqtaq nar tanqpaef tanqpav-eu daefzir teu aqjox ya janr nga nar, yawshawr saflar naeq-aer cawq ya caw taf-eu mae. Nya hawr jeq, teugar teu aqgeu deuq nae dawqpae taq nga laer nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf smr yamq aryaq smr yamq tav laer aertaq mae. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14 lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar-euq cawqcawq taf-eu jeq nawmaf lafkhoer, nawmaf khoertav javluf laer aertaq mae. Nar teudeuq-anr dawqpae taq-awr nae, aqduimaf nymrcif jav sawrlar-aer, ghaqkhaer Pawrluv aryamq smr yamq luf aertaq, Aqda Miqyaer-euq aryamq, Sanqpaq Yeqsur aryamq, aqnymr nar, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf aryamq, nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf ghofdav ler ngae aqjox ngaeq yaf nga laer dzawgeuf lar le. Aqyuif nyir-or, haeq gar naeq-eu paw maqle-eu minav nae ngar guiqlanq tiqpov shar ma. Haleluya, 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 haleluya. Sanqpaq Miqyaer-or, Aqda Miqyaer, Zaqyo Yeqsur, Yawshawr Saflar-or, nawq-euq tsawrmyanr-aq muiq-awr jaceuq paq-aer geur-eu tsawrmyanr mae. Nawr dawqtawvluf-eu sanqpaq khoertav pyeuf-awr, dawqtawvluf-eu tsawrmyanr navmaqtser huiqdzaeq-eu tsawrmyanr mae. Nawr ngamaf naeq-aer iqnan keuvni jawrluf-eu nawq-euq Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr nae ngamaf-anr sheuqghae luf mae. Nymrcif heu yamq lafkhoer, Aqda-or, nawq-euq garkawv ngar ya ja ngae, nawq-euq muiq-eu Yawshawr Saflar, nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer teughaq nae jawr nae bingaeq naeqlaf. Heugar deuq ya narhaq lar-eu yawqghaq navluf-eu nuima lafkhoer, Yawshawr Saflar-or, nawr yawfmaf-euq nuima lafkhoer, nuima-euq larghov toeqpan-awr, maeqnuiv naqbawr toeqpan-awr nae, saflar paw-anr taf-eu garkawv narhaq-awr nae, ghovsiq ghovshaw nyani nawr mrlef mirnae guiqlanq huiqma. Heugar deuq ya anrlar nae ya narhaq lar-eu yawqghaq navluf Yawshawr Saflar-or, nawq nae tsaqtsov jir taq-euq jeq pyeuf-eu mae. Nawq nae tsaqtsov jir taq-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngaq-anr khawf nawr tsaqtsov taq-awr nae bingaeq lar-euq jeq pyeuf-eu mae. Yawshawr Saflar-or, nymrcif nawr ngamaf-euq aqyuif geuf-awr ngamaf-euq saqlaq geuf-awr nae nawr sheuqghae lawq. Nawr maqjawr-eu nar, ngamaf tiqjeq maqjanr nya. Nawq nae maqbi ngaeq-eu nar, ngamaf tiqjeq maqngaeq nya. Nawr jawr nae nawq nae maeqnaeq-eu dawq maqngaeq nar, jaqlaer taef mae. Tsawrhaqzaq-anr ghaq maqza ler-a. Naqbawr-anr ga tov-ir taef mae. Nawr nae oe-euq dawq ngaeq-eu nar, nuima keuv gaq-anr yawr saflar keuvni shiqshaq taef maqngeur, saflar keuvni daef-eu jeq bif-eu dawq pyeuf-eu mae. Ngamaf-euq daefzir tanqpaef tanqpav nyani nawq nae cawq ya cawq taf-eu garkawv ngamaf dzawrlar ngae tiqjawr, nawq jawr nae ngamaf-anr sheuqnaeq siq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Tiqkawv lof haw-ir ma aqyuif nyir. Tiqkawv lof haw-ir ma de. Aqgar deuq aertaq ma de. Tanqpaef tanqpav-euq daefzir. Nawr aqgeu jeq garkawv-anr tanqpaef tanqpav mawf nya. Ngar nar saqlaq geuf-eu garkawv-anr tafler-awr nae tanqpaef tanqpav mawf mya. Yaerbof gui ngae uqyoer maqngeur mawf nya. Yaerbof gui ngae ghaq maqza ni maqgui mawf nya. Ngar nar yaerbof ghovshaw nyani tanqpaef tanqpav mawf mya. Muiq-eu Yawshawr Saflar-anr ghoe ma. Teumirnae Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq taf-awr nae narhaq ma. Jarlif tiqdeuv gui nar khawf ni Yawshawr Saflar-or teu aqgeu jeq aermawf la laer heulof-aer narhaq ma. Aqyuif nyir haeq gar deuq haw ma. Yaerbof teu baoq arnavni anr nga laer aernar, Miqyaer-euq dawq-aq daefluf-awr baoq tiqbyan ni anr-eu mae. Dawq heu-aq mirsheu nyiq paw baw-eu micaer navmaqtser tav-awr, nawq-euq yoeqtsuif purnmq-anr hawr-eu nuima saflar-anr khawf tsawvtsov dov-awr birpav nya-euq mae. Tsawrhaqzaq-euq nuinoeq nuidur nuilov nuikhanr khawf birpav nya-euq mae laer heulof-aer aertaq-euq mae. Yaerbof teugar teu, aqyuif nyir, teunavni baoq anr-eu mae. Baoq teu aqgeu deuq nae dovlar nga laer aer-eu nar, nawr gui-awr nae ghovshaw ngae, nawr ghovshaw-eu khoer Yawshawr Saflar-anr ghoe-awr nae ghovshaw ngae teu, nawq-euq daefzir khoertav baoq tiqbyan tiqlof javlar-awr nae, nawr tanqpaef tanqpav nya-eu daefzir pyeuflar-euq mae. Nar, Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 aertaq-euq, tsawrganr zmq-awr Miqyaer dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapuv mawr-awr, Yaqve Miqyaer ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer heulof-aer aertaq-euq mae. Heugar aqkaq-eu paw nar tsawrganr zmq-awr laer aertaq nga. Taiq paw nar, nuima keuv-awr nae Miqyaer dawq-anr povtser-eu tsawrhaq laer heulof-aer aertaq nga. Nuima keuv-awr nae, Yaer dawq-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yapuv mawr-eu mae laer, nawr nuima yakeuv, nuima yakeuv nga, ghaq keuv yabif nga, Yaer dawq-anr povtser ngae. Nar teu ngae tiqjawr nawr yawmuiq jeq yapuv mawr-eu mae laer heulof-aer aertaq nga. Heumirnae aqyuif nyir-anr ngar heulof-aer aer ma. Nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer yaerbof gui-euq teugar teu aqdui nae gui taq-eu ghawqmyani ghae teugar teu ghovshaw nyani aqduimaf Yawshawr Saflar naeq-aer cawq ya cawq taf-eu mae laer. Teumirnae heugar hmq maqir anr minav nae aryamq smr yamq-eu garkawv ngar arcuiv cuiv ja ma. Aqda Miqyaer-euq aryamq hawr nae, hawrjeq Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq teugar teu aqjox ghae-awr nae iqnymr Yawshawr Saflar naeq-aer cawqcawq taf-euq aryamq keuvlar-euq nga laer lawr. Haeqgar haw ma, Aqda Miqyaer-euq aryamq nar, aqgeu jeq aryamq nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqzaf kali minav nae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr ngaeqcawq mawf nar, Miqyaer aqyawf-euq yaerdan maqngeur nar, aqyawf dawq ngaeqdan deuq-anr ghoe-awr nae bingaeq-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr bi tsafgaq-ir-euq mae. Khoerngae nar, Miqyaer-euq saflar teugar teu tsawrhaq yawqghaq navluf naeq-aer maqjawr-a. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer keuv maqjawr-a. Tsawrhaqzaq-euq khoertav jawrle taef-a. Miqyaer dawq ngaeqdan khoerdeuq-euq khoertav jawrle taef-a. Morseq-anr Miqyaer-euq saflar aqyawf-euq khoertav jawrle taef-a. Nar teumirnae lafkhoer maqjawr-a siq. Aqyawf nymr teungae nar, Miqyaer-euq aryamq pyeuf nga. Aqda Miqyaer-euq aryamq. Teungae nar, Miqyaer-euq dawq ngaeqdan deuq-anr ghoe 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 ghoe-aer, tsawrhaqzaq-anr Miqyaer dawq maeqnaeq le jeq pyeuf nga. Nar tiqkhaeq par ka-ir-euq nar, Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq keuvlar nga. Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq teugar teu nar, lawr, Sanqpaq Yeqsur aryamq teugar teu nar, aqyawf mirtsaq khoertav, mirtsaq khoertav oekaq nga. Aqda Miqyaer khoer dzeurlaf ngae Sanqpaq Yeqsur maqoe ngae-aq, aqyawf-euq yaerdan, aqyawf-euq Miqyaer ngaeqdan deuq, aqyawf dawq ngaeqdan deuq-anr ghoe ghoe-aer bi tsafgaq-ir-eu, arsaq saq ngae aqyawf-euq zaqyo dawq khoer shiqshaq pi-awr nae bidaef le-euq mirnae, dawrcoeni Miqyaer-euq dawq aqdui ha naeq-aer ngaeqcawq le jeq pyeuf nga. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr-euq aryamq laer aernar, khoer aqdui ha-anr kakhof le-euq Sanqpaq Yeqsur aqdui ha iqbax shardzae le-euq aryamq pyeuf-eu nga. Aqkar nmr aqlawq lawr ja sawr-aer ma. Nar Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler dzeur-euq nar, Sanqpaq Yeqsur khawf, Aqda Miqyaer khawf aqdui ha nae maqjawr, Sanqpaq Yeqsur khawf aqdui ha nae maqjawr-eu mirnae, Sanqpaq Yeqsur hawr-eu Aqda Miqyaer-euq saflar aqdui ha nae bijawr le nga. Aqdui ha Miqyaer-euq dawq gaqnya ni, Miqyaer-euq yaerbof gui ngae ghovshaw nyani. Nar teumirnae iqnan yawshawr saflar-euq aryamq pyeuf-eu nga. Aergar haw ma. 2 Gawrliqtu deuvma 13 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer taq, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hawr-eu yawshawr saflar-euq lafkhoer cawqcawq taf-eu jeq nawmaf-euq khoertav javluf laer heulof-aer aertaq nga. Teu aqjeq mirnae ghaqkhaer Pawrluv aqyawf smr tif Miqyaer-euq garkawv aertaq nga. Aqda Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, yawshawr saflar-euq garkawv, heugar aertaq-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, yawshawr saflar cawqcawq taf-eu jeq nawmaf khoertav javluf laer aer-eu, teu dawqtawvluf aqduimaf khoertav javluf-a de. Nymr haw-ir ma, Sanqpaq Yeqsur-euq guiqlanq yawdzanr aqgeujeq aer nga laer. Nar, hawrjeq Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq aqgeujeq aer nga laer lawr. Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq tiqpov haw ma. Aqda Miqyaer-euq aryamq uqshoe ba aer-euq lof-aer de, Aqda Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu lafkhoer aqyawf-euq zaqyo aqdui ha jawrgar bi oe mae. Aqyawf-euq zaqyo bi oe dzeur-euq nar, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq pyeuf-eu mae. Haeq teugar teu Sanqpaq Yeqsur maqoe mirnav nae, Sanqpaq Yeqsur maqoe mirnav nae, Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr de, aqyawf-euq dawq bisiq nya-eu laer yaerdanq-anr ghoeghoe-aer aernaeq, Morseq-anr ghoeghoe-aer aernaeq, Morseq-anr ghoe-awr nae bi cawba bi kakhof, Erliryav-anr ghoe-awr nae bi kakhof, Erlirshaer ghoe-awr nae bi kakhof, Daqbir ghoe-awr nae bi kakhof laer aqyawf-euq ghaqzaq ghaqkhaer Miqyaer dawq ngaeqdan deuq-anr ghoeghoe-aer aqyawf tsawrhaqzaq-anr bi kakhof mae. Khoerngae tiqjawr Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae, Aqda Miqyaer aer-eu mae, arsaq saqlar ngae, ngar ngaq-euq zaqyo bi oe ma. Nawmaf-anr bi cawba-eu gharduq laer aermawf nar, Miqyaer aqyawf-euq zaqmar aqyawf-euq dawq khoer shiqshaq pi-awr nae mirtsaq khoertav nawmaf naeq-aer bijawr le ma laer mae. Khoerngae yamq keuvlar-euq nar, khoerngae yamq keuvlar nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr maqpar loq-a. Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq keuvlar nar de, gar haw ma. Miqyaer aqyawf aqdui ha-anr aqjox gaq nga laer nar, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq laer ngae, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aqdui ha siqnya ma. Teu-aq Miqyaer teu maqoe kaq minav nae, hawtaq-awr nae, bipyeuf-awr nae, hawmawr taq-awr nae aer-euq dawq pyeuf nga. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui mirnae aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-awq bifnaeq lef-eu mae. Aqyawf-euq zaqyo-anr kharjan tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir yadaef-eu mae laer heulof-aer aertaq mae. Teu-aq Miqyaer gaq-eu jeq, Lormav deuvma 8 deuvzaq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 lafkhoer aertaq-eu, aerkhawf, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu byacaevni bimawr lar-eu laer aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae aqdui gharduq Kali-anr bishir dan dzeur-euq mae laer heulof-aer aertaq mae. Haeq teu-aq Aqda Miqyaer nae mr-euq jeq, Aqda Miqyaer nae mr-euq gar, teu-aq Miqyaer-euq, Aqda Miqyaer-euq gar pyeuf nga. Teungae yamq nar Miqyaer dawq ngaeqdan tsawrhaq khawfni jawr-eu nga. Nar gar Lormav deuvma 8 deuvzaq 32-aer taq-euq, Miqyaer tserkhof maqkhof-aer aqyawf-euq zaqyo khawfni aqdui dawqtawvluf-eu gharduq bifnaeq lef-eu ngeur nar, aqyawf-euq zaqyo naeq-aer tiqkawv luf-aer aqyawf kharjav-eu jeq yawqjeq navluf aqdui-anr maqbifnaeq lef-a laq laer, aqdui-anr maqbifnaeq-a laq laer, yawf ngae-aer maqbifnaeq-a laq laer. Haeq teu-aq Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq, Aqda Miqyaer-euq gaq-eu jeq teugar teu Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mqmir bae-eu minav, maqbae minav nae laeqhmq taq-eu yawqjeq navluf Miqyaer aqdui ha-anr gaq-eu lafkhoer aqyawf-euq Zaqmar Yeqsur Kali-anr ghoe-awr nae bifnaeq laf jir nga. Nawr dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur lafkhoer za jir nya nga. Teu-aq Miqyaer nae gaq-eu lafkhoer gar mr-eu jeq de. Te de, Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr nae guiqlanq yawdzanr khoer baqdanae aqdui ha yawshawr saflar za-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr kakhof-eu jeq za-awr yawqjeq navluf za-euq laer aer nya nga. Heu-aq Miqyaer-euq aryamq pyeuf nga. Teungae nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr tsawrhaq jawr nga. Sanqpaq Yeqsur maqzaf kale khoerkeuvni, mqsar pov-aq haw-ir ma. Sanqpaq Yeqsur de, aryamq de, Zaqyo Yeqsur-euq aryamq nar aqgeujeq nga laer nar, guiqlanq yawdzanr aryamq. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale daefle dzeur-euq nar, Miqyaer dawq ngaeqdan maqpar jawr-ir-aq, tiqghaq-iq maqya mawr-a. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, de, tiqghaq navnav jawr nar khawfni, Yorhaq Bartirsaq teughaq jawr-eu nga. Yorhaq Bartirsaq teughaq jawr-eu nga. Nar, Yorhaq bartirsaq teughaq maqngeur nar tiq ghaq maqmawr lar. Teukhawf ni Yorhaq bartirsaq teughaq khawf ni Yeqsur maeqhu le siq. Yeqsur maeqhu le nae dawq ngaeqdan laer-aq, ngaq-euq maeqhu oe-eu tiq ghaq jawr-eu mae, Miqyaer-euq Zaqmar tiq ghaq oe mae laer. Aqyawf yawshawr saflar khoer nae, lafkhoer nae nawmaf-anr bartirsaq mrnaeq mae laer, heulof-aer Miqyaer dawq ngaeqdan. Yorhaq bartirsaq-anr nae nar, Miqyaer dawq ngaeqdan-anr maqpar yamawr-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mawrdo oekeuv taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Miqyaer oekeuv taq-euq mirnae, khoer-aq Sanqpaq Yeqsur aryamq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq aryamq lafkhoer aqyawf gar mr jeq pyeuf-eu mae. Nar-eu mirnae, iqnan gardeuv khawf lar ma, Sanqpaq Yeqsur aryamq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur aryamq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqjeq jeq janr nga laer aer-eu nar, laer taq mae. Teugar, hawrjeq lawr, hawrjeq, Pirlav lawr, Pirlav. Pirlav aqyawf Sanqpaq Yeqsur nyaef-awr nae aqyawf jawr maeqshi lar ngae, de, Sanqpaq, hawrjeq, Sanqpaq Yeqsur nyaef-aer nae Pirlav jawr maeqshi le ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr heulof-aer naeq mae. Ngar nawq-anr tafsaef-eu hawr-eu bibuq-ir-eu aqkawq javle, aryaq javle. Nawr ngaq nae aqjeq jeq-anr maqngaeq cawq le laer heulof-aer aernaeq mae, Sanqpaq Yeqsur-anr. Nar Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqjeq laer aer nga laer aernar, nawr ngaq-euq daefzir khoertav aqkawq-iq aryaq maqjav, aryaq maqjav, mq khoertav nae nawq-anr maqbif naeq le nar, aermawf nar, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav zafkale teugar teu-aq, Aqda Miqyaer-euq gar mrle-eu laer oe teugar teu-aq, lawr, oe laer teugar teu-aq, aqyawf aqyawf-anr yawf noeqtsaev-awr nae, aqyawf aqyawf-anr yawf, aqyawf aqyawf-anr yawf noeqtsaev-awr nae, aqyawf aqyawf-anr yawf, lafsiq-aer saflaf laer nga lawr, aqyawf aqyawf-anr yawf aqyawf mawrdo shir ma laer noeqtsaev nae oe-eu jeq pyeuf-eu ma laer aermawf nga. Aqyawf de, Sanqpaq Yeqsur de. Nar teumirnae, Sanqpaq Yeqsur aryamq nar aqyawf mirtsaq khoertav oe-awr nae, Miqyaer nae aer-euq lof-aer tsawrhaqzaq-euq iqbax-euq gharduq shirdan-awr nae, de, lafyamq khoertav kamq shir-awr nae, aqdui ha iqbax shardzae-eu aqyawf aryamq, aqyawf gar pyeuf nga. Aqdui ha Sanqpaq Yeqsur nae lafyamq khoertav iqbax bi shardzae dzeur-euq nar, aqyawf guiqlanq yawdzanr tmq-anr ghoe-aer nae Miqyaer aqdui ha naeq-aer tsovtsaf nya-awr, aqyawf saflar khawf bijawr le-awr nae aqdui ha naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq nya lar nga. Aerkhawf ni, Sanqpaq Yeqsur aqyawf aer-eu nar, ngar gardeuv oe teugar teu-aq, ngar noeqtsaev-awr nae, ngar yawqhar yawqha tiqghaq ngar maqka tiqghaq ngar yawqhar yawqha oe-awr nae, ngar oe-euq ma. Ngar ngaq-euq gar mrle ma. Aqda Miqyaer nae aer-euq lof-aer ngar mrle ma. Haeq teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq pyeuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq gar nar, iqbaxzaq gharduq shirdan le-eu teu taef mae. Iqbaxzaq gharduq shirdan le teu taef mae. Sanqpaq Yeqsur gardeuv aertaq lawr, Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 18 lafkhoer, ngaq-anr tiqghaq-iq, gardeuv panduv ma. Ngaq-anr tiqghaq-iq maq lavsaef nya. Aerkhawf, ngar yawqhar yawqha shirdan-eu ma. Ngar shirdan-eu baoq jav-awr, ngar ghofdaef lar-eu baoq khawf jav-eu ma laer aernaeq mae. Biftaq-eu dawq heudawq-aq, ngar ngaqda-anr nae yagaq-euq ma laer. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur-euq gar nar, de, Sanqpaq Yeqsur-euq gar nar, mirtsaq khoertav daefle-awr, aqdui iqbax pi-awr, lafyamq khoertav shirdan ler-awr nae, aqdui iqbax shardzae-eu teu mae. Teu Sanqpaq Yeqsur-euq gar, teu-aq Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur teu mrle laer oe-eu taef mae. Teu hmq-eu lafkhoer nae guiqlanq yawdzanr teu hmq-eu lafkhoer nae ghawqmya jeq aqdui ha guiqlanq teu zanya nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawqhar yawqha noeqtsaev-awr nae, yawqhar yawqha lawr, ngar shirdan ma, ngar mr ma laer Aqda Miqyaer-anr heulof-aer aernaeq nae oe-euq jeq pyeuf-eu nga. Nar gardeuv haw ma. Yorhaq deuvma 10 deuvzaq 18-anr taq-eu, ngar ghofdaef larni ngaq-euq daefzir shirdan-eu mirnae, de, shirdan-eu mirnae, ngaqda ngaq-anr gaq-eu mae laer heulof-aer taq mae. Nar teumirnae, iqnan Sanqpaq Yeqsur aqyawf mirtsaq khoertav zafkale-awr nae, aqyawf-euq gar pyeuf-eu khoer aqdui ha gharduq shirdan-awr nae, de, lafyaq khoertav bi taftaeq-awr nae, aqdui-aq iqbax pidzae-awr nae ghofdaef lar-awr nae ghofdav ler-euq nar, aqyawf gar mrluiv jir mae nymr. Teugar nae nar, aqsur ghaq aryamq pyeuf nga laer aernar, Yawshawr Saflar-euq aryamq pyeuf mae. Yawshawr Saflar zafkale-awr nae aqdui ghaq nae jawr-euq aryamq, Yawshawr Saflar nae bisheuqghae aryamq, Yawshawr Saflar nae bimaeq-eu aryamq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur maqpar jawr mae. Mq khoertav ghofdav ler mae. Mq khoertav ghofdav ler mae. Aqnymr Sanqpaq Yeqsur aqgeu deuq jawr nga laer aer-eu nar, Miqyaer-euq armar paw nuirluf mae. Teumirnae iqnymr Sanqpaq Yeqsur-euq aryamq maqngeur mae. Yawshawr Saflar-euq aryamq mae. Yawshawr Saflar teugar teu aqgeu jeq mr nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Miqyaer-euq garkawv nawq-anr bi tsafgaq le-eu, nawq-anr bisiq nya le-eu, nawq-anr maeqteu naeq-eu, nawq-anr maeqduq naeq-eu aryamq pyeuf-eu mae. Iqnymr aqgar deuq tiqpov guiqguiq ir ma. Ok, gardeuv gui ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-euq iqbax shardzae-awr nae, aqdui ha mawrdo-anr lavshaw dzeur-euq nar, Yawshawr Saflar aqdui ha mawrdo-anr jawrle nya-euq mae. Aqgar deuq yaerbof tiqdeuv gui nae ir ma. Yorhaq deuvma teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq pyeuf-a de. Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 16 nae 17 aertaq nar, ngar ngaq Da-anr shar-awr aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr-eu gharduq, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq bifnaeq-euq mae laer. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-awr nae, Aqda Miqyaer jawrgar sharler-awr nae, nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-awr, nawmaf-anr cawba-eu gharduq tiq ghaq bifnaeq le mae. Aqjeq cawba nga iqnymr. Aqjeq cawba nga. Aqdui ha-anr geujeq cawba nga iqnymr. Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr geujeq bi cawba laer bijawr le nga iqnymr teu. Nawr ghovshaw nya ma iqnymr teu. Sanqpaq Yeqsur aqjeq mirnae heulof-aer saq-ar nae jeq maqghov ler-a. Mrluiv jir maqde heu pov nar, ngar mqtav ghofdav ler ma. Nawmaf ngaq nae aer-eu dawq narhaq narhaq-aer, ngaq nae aer-eu dawq maeqmaeq-aer heulof jawr nar ghaq de laer, tiqnan shirler nar ngamaf jawr, ngawr jeq ngar jawrgar ghofdav lar-awr nae, ngar zafkale nar nawmaf-anr sheuqkhof-aer ma laer aqjeq maqaer nga. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aer nga, ngar ghofdav ler ma. Ngar ghofdav ler nar Aqda jawrgar shar-awr nae, nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bi oe ma laer aer mae. Aqgeu jeq cawba nga iqnymr. Aqgeu jeq bi cawba laer aer nga iqnymr teu. Uqshoe ngar aer ma lawr iqnymr. Nawr yaerbof gui ngae, nawr yaerbof gui ngae teu ghovshaw nyani gharduq, Sanqpaq Yeqsur nae maeq-eu garkawv khoer ghovshaw nyani gharduq, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya ni gharduq, Miqyaer-anr siqnya ni gharduq, nawr Yawshawr Saflar naeq-aer caw ya caw taf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq le-eu cawba khoerghaq nawr ya hageuf-eu mae. Haeqgar deuq tiqdeuv par gui ma. Haeqgar deuq nae teugar teudeuq nar, nawq-anr cawba-eu, nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq bi oe mae laer taq. Deuvzaq 16 nar, deuvzaq 17 nar aqyawf heulof-aer taq mae. Aqyawf-aq laer teu Yawshawr Saflar mae-awr nae, Yawshawr Saflar-aq tsaq-awr dawr-eu saflar mae laer taq nga. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqmawr nya-eu mirnae aqyawf-anr maqhageuf nya. Aerkhawf, aqyawf, aerkhawf de, aerkhawf nawmaf aqyawf-anr siqnya-eu mae. Aqjeq mirnae aer-euq nar, aqyawf nawmaf naeq-aer jawr-awr nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae laer heulof-aer taq nga. Nar mirnae iqnan Yawshawr Saflar teugar teu aqdui ha-anr bi cawba-eu, bi jawrle teugar teu, iqnan aqduimaf mawrdo teugar teu lawr iqnymr. Gar teu bi jawrle teugar teu, Sanqpaq Yeqsur maqzaf kali ni jawrle nya mae-aq laer nar, maqjawrle nya iqnymr. Aqjeq mirnae maqjawrle nya nga laer aer-eu nar, aqdui mawrdo teu iqbax naf-eu, iqbax zaq mirnae, iqbax arpoeq maqtsoeq mirnae, Yawshawr Saflar maqjawrle nya. Aqdui mawrdo teugar teu iqbax arpoeq maqtsoeq ni yawshawr maqshawr lar-euq mirnae maqjawrle nya iqnymr. Nawr taqngaer de, Aqdaq-awr nae Erbav arhuba Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq nya. Iqbax mr mirnae, aqyawf Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer naeq-aer kaq-ir taq. Miqyaer-euq saflar aqyawf naeq-aer maqjawr ni dov-ir taq. Iqbax mr mirnae, nar, iqbax khoer shardzae nae maqngeur nar, Yawshawr Saflar aqdui ha naeq-aer maqjawrle nya. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur zafkale-awr nae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae, iqbax Aqdaq-awr nae Erbav nae mr-euq iqbax khoer arpoeq khoer shir-eu maqngeur nar, yaqkhaer yaq khoer bi tsoeq-awr nae, aqdui ha mawrdo-anr yawshuif tiqpov par bae par-awr nae, Yawshawr Saflar zafkale-awr nae aqdui ha mawrdo jawr nyani uqduq tanqnymr pyeuflarni Yawshawr saflar jawrduq pyeuf-arni aqyawf tiqpov par lavsav le-a. Miqyaer-euq saflar aqdui ha nae jawrle nar, aqdui ha Miqyaer-euq garkawv siqnya lar-awr, Miqyaer-euq yaerbof khawf siqnya lar-awr, Miqyaer-euq dawq khawf mrcaw nya lar-eu mirnae, tmq aqyaer huiq mirnae, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur ghoe-awr nae aqdui ha-anr mawrdo teu yawshuif tiqpov par lavpar naeqlaf-euq mae. Haegar haw-ir ma, Sanqpaq Yeqsur aqjeq aer aqjox aer nga laer. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 19 nae 21-anr heulof-aer taq mae. Yeqsur aqyawfmaf-anr aerkhof naeq-eu de, nawmaf uqduq tanqnymr nymrma heu pyavdzae-awq. Ngar smq nan-euq lafkhoer tsovpar ma. Khoerngae, Yurdav tsawrhaq aer-eu, uqduq tanqnymr nymrma teu 46 khof byanni tsovtaq-euq mae. Nawr smq nan taef-aer aqjox-aer tsovpar nya-eu laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aernaeq-euq mae. Nawmaf uqduq tanqnymr gar jav-eu teugar teu pyavdzae-awq. Ngar smq nan nar tsovpar ma laer. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur aqgeujeq aer nga laer aqyawf kamq shir-awr nae ghofdaef lar gar aermawf-eu mae. Nar, uqduq tanqnymr nymrma laer aer ghoer khoer-aq, aqdui ha mawrdo-aer aermawf mae. Aqdui ha uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga. Nar, Kalizaq armur tiqgar uiqler taq-awr nae jawr-euq nar, khoer uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nga. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mawrdo pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf yawshawr saflar jawrnya ni uqduq tanqnymr tsovpar gar aermawf nga. Aqdui ha mawrdo teugar teu lawr, haegar par haw dzaq-iq ma. Deuvzaq 21-aer taq-eu, aerkhawf, Yeqsur aer-eu, uqduq tanqnymr nymrma khoer aqyawf-euq mawrdo-anr aermawf-euq mae laer aertaq mae. Aqyawf tsovpar laer aer-eu khoer, aqdui ha-eu, hawjeq Sanqpaq Yeqsur-euq mawrdo-anr aermawf-eu mae laer aertaq mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur mawrdo teu aqgeujeq nga. Erpersu deuvma 1 deuvzaq 23 lafkhoer laer taq, Kalizaq armur-aq, Kali tiqbyan ni byan-eu Kali-euq mawrdo mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf tiqbyan byan mae laer aertaq mae. Kalizaq armur teugar teu Sanqpaq Yeqsur mawrdo pyeuf nga. Nar, Kalizaq armur teu aqdui ha nga. Aqdir aqma aermawf nar, aqdui ha teugar teu uqduq tanqnymr nymrzaq pyeuf nga. Kalizaq armur tiqgar murler nae uiqler nar, uqduq tanqnymr nymrma pyeuf nga. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur mawrdo. Nar, uqduq tanqnymr teugar teu-anr yawshawr saflar jawrluf nga. Yawshawr saflar jawrnya nga. Nawq nae cawqcawq taf-eu gharduq, nawq-anr maeqnaeq gharduq, aqyuif nyir-or, haeq teu gharduq oe mae Sanqpaq Yeqsur. Aqdui ha-euq daefzir tsovpar-euq laer, aqdui ha-euq daefzir teugar teu yawshawr saflar jawrle ni tsovpar-euq laer, haegar tiqpov par haw-aer ma. 1 Gawrliqtu deuvma 6 deuvzaq 19 lafkhoer, nawmaf-euq mawrdo-aq, yawshawr saflar-euq uqduq tanqnymr nymrma mae laer maqsiq nya le lor. Yawshawr saflar-aq, Miqyaer-anr nae oe-awr nawmaf-euq lafkhoer jawrluf mae. Khoeruqtaf, nawmaf-euq mawrdo-aq, nawmaf-euq maqngeur-a laer aertaq mae. Aqjeq mirnae aernar, arpoeq bif-awr nawmaf-anr zeur tsaev taq-euq mae. Khoermirnae Miqyaer-euq pyeuf-eu nawmaf-euq mawrdo hawr-eu saflar-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mr-awq laer taq-awq laer. Aqyuif nyir-or, teugar teudeuv aertaq-euq, nawmaf-euq mawrdo teu-aq, uqduq tanqnymr nymrma mae laer nawmaf maqsiq nya le lor laer taq mae. Miqyaer arpoeq bif-awr nae zanrkhof taq-euq le laer, nawmaf mawrdo teu-aq nawmaf-euq maqpar ngeur mae laer. Sanqpaq Miqyaer aqyawf nae bawqtov tov taq-euq aqdui naeq-aer cawqcawq taf mawf-eu, aqdui-anr ngaeqcawq mawf-eu baqdanae, aqdui-anr gheukhof-eu mawf-eu baqdanae, aqdui gaq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav bi oe-awr, aqdui-euq mawrdo teu uqduq tanqnymr pyeuf-eu teu maqshawr ni yawshawr saflar maqjawr nya teu, Sanqpaq Yeqsur nae bi lavshawr le mae. Khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur arpoeq bif-eu khoer-aq, iqbax mrmir nae za-eu arpoeq yashir mae aer-eu khoer, aqyawf-euq daefzir arpoeq bif-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae shirdan-awr nae aqdui ha mawrdo teu lavshawr naeqlaf-euq baqdanae, aqdui ha mawrdo teu uqduq tanqnymr nymrma pyeuflar-awr nae, Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqdui ha nae jawrle mae. Sanqpaq Yeqsur-euq saflar aqdui ha nae jawrle mae. Jawrle ngae tiqjawr, aqdui ha Sanqpaq Miqyaer-euq saflar nae cawq ya cawq taf-euq mae. Cawqcawq taf-eu teugar teu, ngar heulof-aer ma de, aqyuif nyir de. Mqdzar pov-aq, aqyawf-euq dzawgeuf-eu dawqtsuif-anr le-anr ma de, cawqcawq taf-eu teugar teu aqjeq gharduq nga laer. Yawshawr saflar jawrle ni Sanqpaq Yeqsur janr-eu mae laer nar, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-eu dawq hawlar ma pov-aq, yawshawr saflar garkawv-anr tafler nae. laer aertaq. Ngar Aqda jawr-eu gar ghofler ma laer. Ngar Aqda-anr shar-awr aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf naeq-aer jawr-awr nawmaf-anr cawba gharduq tiq ghaq bifnaeq ma. Nawmaf-anr cawba-eu aqjeq garkawv cawba nga. Ngaq-euq tsawrmyanr-euq uqmov Aqda cawba-eu ghaq pyeuf-eu Yawshawr Saflar-anr bi oe ngae, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq laf-awr, ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq-eu, maeqnaeq taq yaf-eu dawq khoer dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr bi noeqdov lar taef-a laer. Gardeur dawqtsuif hawlar ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-euq nar, ngar ngaq Da jawrgar ghofler ma. Ngaq Da-anr shar-awr nae nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-eu cawba-eu tiq ghaq bifnaeq le ma. Aqgeu jeq bi cawba nga. Gardeur-anr deuvzaq 26-aer aertaq-euq, ngaq-euq tsawrmyanr-euq uqmov nae Aqda de cawba-eu ghaq pyeuf-eu Yawshawr Saflar bi oe ngae, aqyawf nawmaf-anr yawqjeq navluf maeqnaeq-a taef-a. Yawqjeq navluf maeqnaeq-a taef-a. Aqgeu jeq maeqnaeq laf nga. Yawqjeq navluf. Yaerbof teugar teu maeqnaeq laf. Yaerbof teugar teu, nawq nae guiluf teugar teu nawr maqghovshaw nya teu nawr ghovshaw lar mae. Teu yawqjeq navluf nawq-anr maeqnaeq-a taef-a. Hawr-eu teu taef maqngeur. Laer aqjox aertaq nga laer-aq, ngaq nae nawmaf-anr bifnaeq yaf-eu dawq khoerdeuq dawqtawvluf-anr aqyawf bi noeqdov lar taef-a. Nawmaf-anr bi noeqdov lar taef-a. Sanqpaq Yeqsur nae khar maeqnaeq taq khoer nawq-anr bi noeqdov lar nga. Yawshawr Saflar. Teumirnae aqyuif aqnyir-anr, nawr yawqjeq navluf siqnya mawf nar, nawr Yawshawr Saflar naeq-aer cawq ya cawq taf nga. Yawqjeq navluf siqnya mawf nar, or ni tiqghaq nav nar, saflar paw naqbawr gaq-eu yawkawr hawr nae maqkawr gar nae ir nga lawr. Saflar paw gaq-eu naqbawr khoer yawkawr nar, nawr coe laer gaqnya mae, siqnya mae. Naqbawr laer aernar, naqbawr tmq aermawf maqngeur de, nuima naqbawr coe laer siqlar mae. Yawshawr Saflar nawq-anr aqgeu jeq aermawf nga, aqgeu jeq taqmr laer aer nga, aqgeu jeq mr aer nga laer, nawq-anr yawkawr kawr ma-aer siqlar-eu mae. Nar, yaerbof gui ngae-awq ni nawq-anr ghovshaw lar-eu mae. Aqcawq-anr zmq nyani nawq-anr maqbi ghovshaw lar lawr khawf ni, nawq-euq mawrdo nawr ghovshaw nyani, Miqyaer Yawshawr Saflar ghoe nae nawq-anr bi ghovshaw lar mae. Nar, Sanqpaq Yeqsur nae maeqtaq-eu dawq khoer yawqdawq navluf nawq-anr bi noeqdov lar-eu mae. Yawshawr Saflar teugar teu nawq-eu gharduq nawq-anr cawba-eu tiqghaq pyeuf-eu mae. Nar, hae teugar tiqpov par gui ma. Deuvzaq 14 nae, hawrjeq, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 14 nae 15 teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq pyeuf nga. Aqyawf ngar, de, heulof taq nga de. Aqyawf laer aernar teu-aq, Yawshawr Saflar-anr aermawf mae de. Ngar laer ngar nar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr aermawf mae de. Aqyawf de, ngar aqyawf laer maqdawv-anr ni, Yawshawr Saflar laer gui ma de. Yawshawr Saflar Sanqpaq Yeqsur yawshaef khanqsaer zani mr taef laer aertaq. Aqyuif aqnyir, nawr jan ma laq? Yawshawr Saflar nae nawq-anr sheuqghae nar, Yawshawr Saflar teugar teu nawq-anr Sanqpaq Yeqsur yawshaef khanqsaer zani nawq-anr sheuqghae-a. Sanqpaq Yeqsur yawshaef khanqsaer zani sheuqghae-a nawq. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv bija-eu laer nawq-anr sheuqghae-a. Sanqpaq Yeqsur nae lafyaq khoertav kamq shir-eu garkawv bija-eu laer nawq-anr sheuqghae-a. Heugar deuq yaerbof teu deuv aertaq-euq lawr. Aqyawf ngar yawshaef khanqsaer zani mr taef-a laer taq. Aqyawf teu nar Yawshawr Saflar aer mae de. Yawshawr Saflar oe ngae laer Sanqpaq Yeqsur aqyawf lafyaq khoertav kamq shir-awr nae ghofdaef lar-awr nae aqyawf mqtav ghofdaef ler laer, mqtav ghofdaef ler nar nawq-anr cawba-eu nawmaf-anr cawba tiq ghaq bi oe nar aqyawf gar mr khoer garkawv teu ja taq-euq jeq pyeuf nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aertaq-euq lawr. Aqyawf ngar yawshaef khanqsaer zani mr taef-a laer nga. Sanqpaq Yeqsur yawshaef khanqsaer zani mr-eu taq, Yawshawr Saflar tiq ghaq jawr taef nga. Teumirnae Yawshawr Saflar maqghoe nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqjaceuq nya. Uqshoe dawqcar car-eu lof-aer, uqshoe boftaq-euq lof-aer nar, heugar deuq par-awr ka-iq ma. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf laer aer teugar Yawshawr Saflar mae, ngar laer aernar, Sanqpaq Yeqsur aer mawf nae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr nawmaf-anr dzawrnaeq laf taef-a laer. Aqyuif nyir-or, nawr-eu sher, aqyuif nyir-or, Nawr Yawshawr Saflar maqghoe gar, nawr Sanqpaq Yeqsur garkawv aqjox siqnya nmr. Heugar dawrcoeni aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq, aqyawf de, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr nawmaf-anr dzawrnaeq laf taef-a laer aertaq-euq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr taf-awr nae ghovshaw nya mawf nar, nawr Yawshawr Saflar nae cawqcawq taf, aqyawf nawq-anr dzawrnaeq-a mae. Ngar khawf Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-euq lof-aer nawq-anr aer ma. Yawshawr Saflar Sanqpaq Yeqsur-anr taf garkawv nawq-anr dzawrnaeq-a mae. Nawr Yawshawr Saflar nae cawqcawq taf ngae, teugui ngae, aqgeu jeq aermawf-a, dawqtsuif teu aqjeq aermawf-a laer, aqdir Sanqpaq Yeqsur aqsur-aq nga, Miqyaer teu aqsur-aq nga laer, Yawshawr Saflar nawq-anr maeqnaeq-a mae. Sanqpaq Yeqsur gardeur aertaq mae. Nar garpaw haw ma. Aqda kharjav-eu dawqtawvluf ngaq-euq ma. Khoermirnae, aqyawf ngaq-anr taf-eu deuq yur-awr, nawmaf-anr dzawrnaeq laf taef-a laer ngar aer-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aer-euq nar, Aqda Miqyaer kharjav-eu khoer dawqtawvluf aqyawf-euq ma laer aer mae. Sanqpaq Miqyaer-anr taf-eu khoer dawqtawvluf aqyawf nawmaf-anr dzawrnaeq laf taef-a laer heulof aertaq nga. Nar gardeur tiqpov par haw-eu ma. Dzardiq deuq lawr. Teugar maqhaw-iq minav nae gardeur teudeuv jeq te aer ma. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32-aer teu, nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teu de, nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a taef-a laer. Haeq laer aer ma aqyuif nyir de. Nawr Yawshawr Saflar-anr ghoe nae, Yawshawr Saflar nae bi panmaeq naeq nga, de bi panmaeq naeq laer nar, nawr yaerbof teugar teu nuicaevni yagui mae aqyuif nyir-aq, maqya gui maqngeur, yadzaw yasawr mae. Teugar deuq hmq-anr taf-eu, teugar yaerbof-anr taf-eu garkawv panmaeq naeq le taef mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar teu khawfni, yaerbof teutsanr aqjox aer la laer nawq-anr panmaeq naeq-eu nar, nawr yaerbof maqgui taq nar, yaerbof teutsanr tov aer la laer aqgeu nae siqnya nmr. Nawr yaerbof jeq te yagui taq-euq mae. Yaerbof yagui mae, ghawqmyani yagui mae, yaerbof teu yadzaw mae nawr. Dzaw-eu khoer dawqtsuif siqnya ni, dzaw-eu khoer gui-eu khoer ghovshaw nya ni, nawr Yawshawr Saflar-anr yaghoe mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aertaq-euq, nawr yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teu nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer heulof-aer mae. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teugar teu nawq-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu ngae tiqjawr, yaerbof teu gui-awr nae dawqtawvluf siqnya jir khawfni nawq-anr puirpyaeq nya mae-a laer aernar, maqpuir pyaeq nya. Aqjeq mirnae ngar heulof-aer nga laer nar, Paqliqsaer deuq, Saqduqgaer deuq aqyawfmaf dawqtawvluf siqnya yaerbof teu, aqyawfmaf-anr khawf maqpuir pyaeq naeq nya. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq saflar aqyawfmaf nae maqjawr-eu mirnae, Yawshawr Saflar aqyawfmaf nae maqjawr-eu mirnae, Yawshawr Saflar aqyawfmaf nae jawr-eu nmr yaerbof khoer dawqtsuif aqjox aer la laer aqyawfmaf ghovshaw nya. Aqyawfmaf ghovshaw nya. Yawshawr Saflar nae maqcawba-euq mirnae, maqghoe-euq mirnae aqyawfmaf dawqtsuif khoer maqghovshaw nya. Nar, yawtsaq yawdawr teugar teu siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teu nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer-eu teu, yawtsaq yawdawr teu aqgeu jeq-anr aer nga. Yawtsaq yawdawr teugar teu, yawtsaq yawdawr teugar teu aqgeu jeq yawtsaq yawdawr aermawf nga. Tiqnav nar, yaerbof teu-anr aer mae laer noeq mae. Ngeur mae, yaerbof teu-awr aer mae. Aer-awq ni teu hmq-anr, aqdir teu hmq-anr aermawf maqnga. Dawqtsuif teu hmq-anr aermawf maqnga. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr nawmaf-anr puirpyaeq naeqlaf taef-a laer aer teugar teu, ngar nymr teugar dui haw-aer ma hae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 13 aertaq-euq. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 13, maqngeur nga de teugar teu-aq lawr hawjeq, deuvma 16-aq, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 de nyir de. Laer taq nga. Sanqpaq Yeqsur nae Yawshawr Saflar zafkale-awr nae aqyawf jirjeq mr-eu garkawv aertaq-euq lawr. Laer taq nga. Aerkhawf, yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, ngar gardeur jir ghofler-a. Uqshoe aer mae lawr. Nawmaf yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a taef-a laer mae lawr. Nar gar heudeuq-eu par hawlar ngae, yawtsaq yawdawr-eu saflar oekeuv ngae, aqgeu jeq-anr siqnya gar aernya-iq teu. Aqdir aqma nav yawshawr saflar-anr aermawf mae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 heulof-aer taq, Sanqpaq Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu deuq jawr nar, heugar buq-ir jeq jav-eu mae laer taq. Sanqpaq Miqyaer-aq saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu deuq jawr nar, heugar buq-ir jeq jav-eu mae laer. Yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a taef-a laer mae. Laer aertaq mae. Yawtsaq yawdawr teu aqgeu jeq nga laer aer nar, yawshawr saflar. Yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae laer gardeur aertaq-euq. Nawr teugar deuq gui nar mawr-a mae, iqnyir de ngar aer maqngeur de teughaq yaerbof aertaq nga de. Yaerbof nae yaerbof nae dawqtsuif bipuir-eu maqngeur nar, aqdui ha maqpuir nya iqnyir. Yawtsaq yawdawr laer aer teugar teu ngar aer ma lawr iqnyir. Yawtsaq jaer-awr aer mae, yawdawr jaer-awr aer mae. Yaerbof khawfni ngeur mae, yawtsaq yawdawr dawq mae. Yawtsaq yawdawr jeq mae. Yaerbof teu siqnya-awr nae, yawshawr saflar maqghoe ni puirpyaeq nya-eu nmr, Paqliqsaer deuq, Saqduqgaer deuq-anr puirpyaeq dzeur-euq mae. Tanqpaef tanqpav dzeur-eu mae aqyawfmaf. Aerkhawf aqyawfmaf maqtanqpaef maqtanqpav nya. Aqgeu deuq nga tanqpaef tanqpav-euq, ghaqkhaer 12 ghaq deuq, ghaqkhaer deuq yawshawr saflar-anr hageuf-awr nae tanqpaef tanqpav dov ghae mae. Aqyawfmaf yawshawr saflar zafkale-awr nae aqyawfmaf dawqtawvluf Miqyaer nae aertaq-eu jeq noeqdov lawr, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-eu jeq noeqdov lawr, yaerbof keuv ghovshaw lar-eu mae aqyawfmaf. Tanqpaef tanqpav nya mae. Hae, khoer-aq yawshawr saflar-anr siqnya-euq baqdanae, yawshawr saflar ghoe-eu baqdanae, yawshawr saflar yawtsaq yawdawr pyeuf nga. Yawtsaq yawdawr-anr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq laf taef-a laer aer ngae tiqjawr, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 aer ngae, aerkhawf yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya lar taef-a laer. Dawqtsuif gar jav mae iqnyir yawawq awq laer. Yawmanr gaq gar taq pov-ir nawr. Nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a mae laer aer teugar taq, yawshawr saflar siqnya ngae, yawshawr saflar nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a mae laer aer-eu mae iqnyir. Nawmaf nae maqgui teu mawf-eu shaw nya teu, yaerbof gui teu mawf-eu shaw nya-euq. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-eu, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar aqgeu deuq jawr nar buq-ir jeq gharduq jav mae laer taq mae. Aqnymr yaerbof jav nar, pan-anr nae gui haw iqnyir. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer aertaq-eu, Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32-anr aertaq-eu, nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq-aq mae. Nar gar heudeuq, Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 aertaq-eu, aerkhawf yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya lar mae laer. Hae, siqnya lar ngae nawmaf puirpyaeq naeq-eu teu-aq, yawshawr saflar-anr siqnya lar gar aermawf mae iqnyir. Dawqtsuif teugar deuq jav-eu mae. Nar, aqyawf sheuqmaeq naeq laf taef-a laer, hae laer taq nga. Yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae aqyawf, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni aqyawf nawmaf-anr sheuqghae naeqlaf taef-a laer taq nga. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf-aq, aqyawf-euq aryamq zmq-awr nae ngaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf nawmaf-anr, aqyawfmaf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-euq garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf taef-a laer. Yaerbof-eu teu ghovshaw larni taef-aer maqngeur de, aqyuif nyir de. Aqkar pyeuflar garkawv khawfni nawmaf-anr aernaeq laf taef-a. Aqkar pyeuflar-eu, nishawq sarpaeq pyeuflar-eu, paeqzar pyeuflar-eu garkawv, dawqpae pae pyeuflar-eu garkawv, yawshawr saflar. Teumirnae nawr yawshawr saflar nae aercawq ya cawq taf mae. Tanqpaef tanqpav mawf nar, nawr yawshawr saflar nae aercawq maqcawq taf nar, nawr maqtanqpaef maqtanqpav nya. Yaerbof gui ngae nawr uqyur ngeur ngeur-a, teudeuv aqjeq-aer mawf-a ler teu laer, ngaq-anr beu jeq armyav pov gui mawf-eu shaw-aer nya beu laer, heulof taef mae. Nar-eu mirnae yawshawr saflar teu yaghoe mae nawr. Nawq nae yaerbof dzaw sawr taq teugar teu dawqtawvluf ghovshaw, ghovshaw nyani. Aqsur-aq yawshawr saflar-anr ghoe myaq-awr maqghoe myaq gar nae ir nga lawr. Ghovshaw nya dzaeq-awr nae maqghovshaw nya dzaeq beu. Nar-eu mirnae, yaerbof teu ghovshaw nyani yawshawr saflar yaghoe-eu nga. Yawshawr saflar nawq-anr maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf nga laer mawr-a. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aertaq yaf-eu dawq pyeuf nga iqnymr teugar teu lawr. Ngar yawshuif tiqpov ngaeqpov ma de. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13 lafkhoer, aerkhawf yawtsaq yawdawr-euq saflar oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya larni, aqyawf nawmaf-anr sheuqghae naeqlaf taef-a. Aqjeq mirnae aer-eu nar, aqyawf-aq aqyawf-euq aryamq smq-awr ngaeq-eu maqngeur-a. Aerkhawf, aqyawf nae kharya gaq-eu jeq aqyawf ngaeq-awr, aqkar pyeuflar-eu garkawv deuq khawf, aqyawf nawmaf-anr aernaeq laf mae laer. Teugar jawrluf-eu tiqghaq navnav, yawshawr saflar maqha geuf ni, yawshawr saflar aqjeq gar mr jir mae laer aer-eu teugar teu nar, khoernar nawqha navjav-awq de, ngaq-euq nar maqjir-a. Aqjeq mirnae aernar, yawshawr saflar aqdui ha nae jawr-awr, Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr cawba-eu ghaq bifnaeq lef ma laer aertaq beu. Aqdui ha-anr cawba-eu ghaq pyeuf-a laer, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv, Aqda Miqyaer-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-eu garkawv, hawr-eu yawtsaq yawdawr garkawv dawqtawvluf yawshawr saflar nawmaf-anr maeqnaeq laf mae laer. Heugar nae nar, aqkar pyeuflar garkawv geu nawmaf-anr maeqnaeq laf mae laer aertaq beu. Nar yaerbof gui ngae teugar teu aqkar pyeuflar garkawv khawfni dawqtawvluf ghawqmya maqngeur-awq ni, nawq-anr loq ni-aq yawshawr saflar nawq-anr panmaeq naeq le nga. Nar teumirnae, teu Sanqpaq Yeqsur-awq heulof aertaq-euq mirnae, nawr Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq lof-aer yawshawr saflar maqha geuf ni cawq maqcawq taf taq nar, kovkav ni, caermyawf ni yajawr nga lawr. Yaerbof gui-awq mawf-eu shawr ni, aqjeq-aer aermawf la teu laer, heujeq aermawf la laq, teujeq aermawf la laq laer, aqyuif nymr, narpar hawkar-iq ma. Teu-aq, ghaqkhaer deuq nae aertaq-euq, 1 Gawrliqtu deuvma 2 deuvzaq 10-anr aertaq nga. Miqyaer-aq, aqyawf-euq saflar-anr ghoe-awr, heudeuq aqdui-anr panmaeq naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aer-eu nar, muiq-eu saflar-aq, yawqjeq navluf povtser nya-awr, povtser haw-awr, Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu jeq-anr khawf povtser nya-euq mae. Miqyaer-euq saflar ghoe-awr nae aqdui ha-anr panmaeq naeq le nga. Miqyaer-anr taf-euq garkawv, yawshawr saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-euq garkawv maqsiq nya nga tiqghaq-iq. Nar nawr yawshawr saflar nae maqcawq taf-eu nar, Miqyaer-euq garkawv nawr aqjox siqnya le. Yawshawr saflar-eu tiqghaq taef-aer Miqyaer-euq garkawv siqnya nga. Nar teumirnae yawshawr saflar, Miqyaer-anr yawshawr saflar-anr, aqyawf saflar-anr ghoe-awr nae aqdui ha-anr panmaeq naeqlaf nga. Aqjeq mirnae aernar, muiq-eu saflar-aq yawqjeq navluf-anr povtser haw-awr nae Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu deuq-anr khawf siqnya-eu mae laer aertaq nga. Nar dzardiq deuvpar gui ka-iq ma. Deuvzaq 11-anr uqshoe deuvzaq 10 deuq deuvzaq 11-anr, tsawrhaq tiq ghaq-anr taf-eu garkawv aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu saflar maqngeur nar, aqsurghaq siqnya-eu la? Khoerlof-aer durni, Miqyaer-euq saflar maqngeur nar, Miqyaer-anr taf-eu deuq-eu garkawv tiqghaq-iq maqsiq nya laer aertaq nga. Miqyaer-anr taf-eu garkawv tiqghaq maqsiq nya. Yawshawr saflar-anr maqghoe nar, aqyuif nyir-or, teumirnae Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer heulof-aer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-euq saflar maqsheuqghae-euq tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur nga laer aermawf-eu mae. Yaerbof teudeuq, nawr aqgeu ghaq nae dawq yurpar taq-euq garkhawf ni gui haw-ir-awq ghaq. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Nar nawr Miqyaer-euq saflar nae maqbi sheuqghae laer aer-eu nar, nawr yawqha yawqha dawqtsuif puir-awq de. Ngaq gharduq nar ngar Miqyaer nae bi sheuq, Miqyaer saflar nae bi sheuqghae ma, ngar Miqyaer zaq pyeuf ma. Nar-eu mirnae yaerbof gui ngae khawf ni yawshawr saflar-anr ghoe ma, yawshawr saflar nae cawqcawq taf ma. Yawshawr saflar-anr cawq maqcawq taf nar, aqdui ha Miqyaer-anr taf-eu nafdui dui-eu dawqtsuif khoer aqdui ha maqsiq nya. Maeqnuiv-eu mawrlar-eu jeq-anr ghoeghoe yadaef taef mae. Ngar aer ma lawr, aqyuif nyir-or, ngar yawshawr saflar nae-aer cawqcawq taf lar-awr nae, yawshawr saflar nae-aer cawq maqcawq taf-eu teu aqjox beugar-eu nga laer aer-eu nar, arhuba nar, guiqlanq dawq maeq-eu, aqjeq jeq maeq-eu laer ghae ngae-aq, aqjeq maeq-aer paq nga laer, laer yawmuiq par gui nae, gui pov gui lav gui pov gui lav nae, teugar teudeuq-aq dzawgeuf-eu jeq tawrlof anr nga laer dur nae ngaeq-ir ma. Nawmaf maeqshi khawf jaqmyawf myawf nya, Miqyaer maeqshi khawf jaqmyawf myawf nya, ngaq-anr deuq ghaq mqza lar gar ngaeqluf-eu tiqpov navnav jav-eu ma nga. Or, ghawqmya pov jav le. Arhu dzeurlaf ngae, ghawqmya pov javler. Yamaeq mirnae maeqler-eu lawr. Tiqpov nav nav yawqhar yawqha deuq mawf-eu shaw nya khoer-aq, nar ngaq-anr maqtmq lar nya. Maqmaeq mawf nya aqyuif nyir-awr. Maqmaeq mawf nya. Nar, tmqjawv ni maqjav nya lawr, gardeuq-eu nuikhanr maqshir nya le. Teu yaerbof teu aqdir aqmar aqdui-anr ghaq bif-eu dawq mae-aq ler heu laer heulof noeqpar ghae nya le. Nar heu mirnae, ngar garhu yawshawr saflar nae heulof cawqcawq taf nya-awr nae heulof narhaq nya-awr heulof janrnya laer keuv maqsiq nya-awr maqhageuf beuq nga. Maqjan-eu mirnae yawshawr saflar naeq-awr maqngae cawq. Nar ngar smr khof dzaeq-ir ma, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-awr nae laer ngaeqcawq haw. Nar yawshawr saflar ngaq-anr panmaeq naeq, yaerbof teudeuv teulof de, khoerdeuv teulof de, khoerdeuv teulof de laer. Aqyuif nyir-awr, ngaq-anr yawshawr saflar nae panmaeq laf-eu jeq aer ma ngar teu. Ngar dzeurlaf ngae aer ma lawr. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 khoer, nawmaf yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr khoer nawmaf-anr puirpyaeq naeq taef-a laer aer-eu khoer-aq, ngar yaerbof teu siqnya-awr nae aer nga laer dur beuq iqnymr nga. Yaerbof teu gui nae siqnya laer mya, noeqkeuv noeqtaq-awr nae ngaeq nya laer mya. Artov ni, aqcawq nae cae dzaq-awr nae aqcawq dawqdoer ngaeq-ar nar arlor ngaq-anr maqtaq coer nya nae, cae khof par ghae nya nae, ngar lawr. Nar ngaq-anr dawqdoer ngaeq lar nar guiqlanq dawq hawrjeq aqjawr-a hawrjeq guiqlanq sharnaeq-eu dawqmuiq ngaeqkhof naeq laer aer-nar maqawq nya nga lawr. Siqnya mya le gardeuv teu-aq, aertaq maeq le. Nawq-anr dawqdoer ngaeq lar deuq-anr dawqdoer taq ngaeqkhof, nawq-anr yaqkhaer yaqlar deuq-anr dawq ngaeq ghae naeq-awq laer boftaq maeq le. Aerkhawf ni ngaq nuima teugar teu-aq maqgeuf nya maqgeuf nya. Har yawtsaq yawdawr siqnya luf ma laer aqjeq ghae nga ler heu yawtsaq yawdawr siqnya khawf ni laer ngar khoerlof noeq haw ma. Nar ngar tiqtiv keuvlar ngae, yawshawr saflar nae cawqcawq taf ma. Cawqcawq taf-awr nae ngar yawshawr saflar nae narhaq-eu teu aqjeq aermawf le laer, yawshawr saflar-eu teu lawr. Yawtsaq yawdawr siqnya ngae, yawtsaq yawdawr teu ngaq-anr puirpyaeq naeq mae aer-eu teugar teu aqgeu jeq aermawf le laer ngar yaerbof teu siqnya-awr nae taqmr taqshar laer aer-eu siqnya-awq ni, ngaq-anr maqpuirpyaeq naeq nya-ir taq laer. Ngaq-anr dawqdoer ngaeq laf-eu tsawrhaq byae mya nga laer. Ngaq-anr khoerjeq yaeqbawq ngaeq lar-eu deuq-aq ngaeqkhof par ghae mya ler nga laer, nuima paelar mya khoerlof-eu mya laer, ngar khoerlof-aer ngaeqcawq ma yawshawr saflar nae. Nar yawshawr saflar ngaq-anr aer mae lawr. Yawshawr saflar, yawtsaq yawdawr teugar teu aer-eu teu nar, yaerbof teu taef-aer aer maqngeur nae laer, ngaq-anr aermawf mae laer aer mae. Yorhaq deuvma 16 deuvzaq 13-anr guikeuv-ir maqnar, guikeuv-ir nar aqjox aer nga laer nar, tsaq-awr dawr-eu yawtsaq yawdawr pyeuf-eu saflar khoer oekeuv ngae, nawmaf yawtsaq yawdawr dawqtawvluf-anr siqnya ni aqyawf sheuqghae naeq mae. Tsaq-awr dawr-eu yawtsaq yawdawr saflar khoer oekeuv ngae laer, saflar teu lar-anr yawtsaq yawdawr laer kur nga. Nar ngar noeq-aer nya. Aqghoer yawshawr saflar-eu teu aermawf laq nar, ngar yawshawr saflar naeq tov nar nawr ngaq-anr tiqpov cawba naeq-aq sher laer naeq nga. Yawshawr saflar hageuf-awr nae yawshawr saflar-anr ghoe ngae, yawshawr saflar baoq khoer zalar-awr nae, ngaq-anr yaqkhaer yaqlar deuq-anr ngar guiqlanq sharnaeq nya. Teu-aq, ngaq-anr khaqmae maeqboeq ngae taef maqngeur, ngar ngaq nuima lafkhoer nae shawrjaev ni jav ma. Ngar shar caw naeq nya. Ngaq-anr dawqdoer ngaeq lar deuq-anr dawqdoer maqngaeq khof, dawqmuiq ngaeq khof naeq ma. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar nae ngar puirpyaeq naeq laf mae. 2 Gawrliqtu deuvma 3 deuvzaq 17 aertaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-aq muiq-eu saflar pyeuf mae. Muiq-eu saflar aqgeu deuq jawr nar khoergar buq-ir jeq jav-eu mae laer taq mae. Yaerbof teu myavdeuv ngaq-anr ghovshaw lar nya, ghoer shir laer ngeur nya laer, maqtanqpaef maqtanqpav nya-eu mirnae, maqghovshaw nya-eu mirnae, yawshawr saflar maqghoe-euq mirnae, irnuf teu taef zmqzmq-anr gui taq-eu taef mirnae, nuima-anr nae maqlar-eu mirnae, maqghovshaw nya. Nar ngar tiqpov par noeq haw-iq, teugar yaerbof boftaq teugar teu-aq dawq taef jeq nga ler ta laer, aqdui ha-anr aqcaq paw taef lar-eu tsawrhaq-anr armar paw ciqdaq nae laef jov bi taef nya ler heu laer, ardawq taef paq ler ta laer khoerlof-aer noeq nga lawr. Nar maqngeur nya de, yawshawr saflar-anr hageuf haw, yawshawr saflar nae bi sheuqghae haw. Nawr zanqler par ghae jeq yamawr mae. Nawr diqsaef lar tsawrhaq deuq nawr guiqlanq shar caw naeq nya. Nawr diqsaef lar tsawrhaq khawf ni, nuima paer maqngeur de, guiqlanq par shar caw naeq nya nga. Nar-eu mirnae, Teughaq zanqler paq ghae jeq. Haer ngar iqnan heulof ngaeq khawfni ngar shawrjaev ni yawqha nuima lafkhoer shawrjaev ni ngaeq ma. Tiqjeqzaq-eu jeq maqjav. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngar tmq-anr toeqciv haw-awr nae myawf haw-euq mirnae, nymr jawr ni, tmq jawr ni ngaeq nya ma ngar. Arhu ba nar maqngaeq nya. Aqjeq mirnae maqngaeq nya nar, cawqdawq doer ngaq-aer nar ngar ngaeqkhof beu ngaeqkhof mawf-awr nuima anr beu laer. Ngaeqkhof mawf-awr nuima anr gar nae taq ngaeqkhof, Miqyaer dawq aertaq-eu yawtsaq yawdawr siqnya ngae, saqdawr puirpyaeq naeq ma, aer mirnae puirpyaeq naeq-aq mae laer tiqdawq ngaeq nar, maerjer laer ya ngaeq nga lawr. Maqsiq nya mirnae yawqha yawqha maqle keuv haw-euq mirnae, yawqha maqcan tsaev haw-euq jeq-anr, maqle keuv haw-eu jeq-anr aqcawq-anr khawf ghaq jawr bifnaeq-ir laer. Heulof pyeuf nga iqnymr. Aerkhawfni guiqlanq tiq huiq-aer, ngar ya can tsaev haw-awr nae, ngar ya toeqciv haw-euq mirnae, ngar lekeuv-euq mirnae iqnymr. Nuima sarle ni, nuima sarle ni iqnymr. Nar ngar yawshawr saflar-anr cawqcawq taf-awr nae yawshawr saflar naeq-aer dawq ngaeqcawq ngae, yawmir navluf ngaeqcawq ma ngar. Iqnymr, yawmir navluf ngaeqcawq ma. Yawshawr saflar-or, nawr aqgeu jeq panmaeq naeq mawf nya, nawr aqgeu jeq aer mawf nya, aqgeu jeq bi ngaeq mawf nya laer. Nar teumirnae ngar guiqlanq dawqmaeq ngae, myaqmyaq tiqpav nar, yaerbof gui-eu nae, iqnan nmr heukawv ya ngaeq ler nga, teukawv ya maeq nga, nishawq nmr heukawv ya maeq nga laer, tov yurlaf-awr nae maeqlar maqngeur iqnymr. Yaerbof gui-eu gar nae yurlaf maqngeur iqnymr nga. Miqyaer naeq-aer yawshawr saflar naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq ngae laer guiqlanq sharshar, dawqcar peuv panr laer, dawqbav bav bav-aer heulof-aer nav nav jawr ngae, Miqyaer ngaq-anr puiv laer beunaeq. Yawshawr saflar ngaq-aer laf mae. Nawr heujeq garkawv ngaeq ler-awq. Yaerbof khoerdeuv khoerdeuv teudeuv yur nae ngaeq ler-awq laer. Khoersanr mirtsaq ngar yaerbof teugar teu panlar-awr nae, yur uiqlaf-awr nae ngaeqlar ma iqnymr. Haeq teu-awq ni ngeur ma iqnymr. Ngar guiqlanq sharshar, dawqbav bav bav, yawshawr saflar naeq-aer dawq ngaeq ngaeqcawq ngaeqcawq-aer, yawshawr saflar nawr heu jawr aqgeu jeq bi ngaeq mawf nya. Yawshawr saflar nawr aqjox sheuqghae laer ghae le. Ngar nawq-euq gharduq ya ngaeq-aer mae hae. Aqgeu jeq garkawv bi ngaeq mawf nya yawshawr saflar-or laer ngae, yawshawr saflar ngaq aer mae. Yawshawr saflar garkawv ngaeq-ir-awq laer, nymrcif aqgeu jeq garkawv ngaeq-ir-awq laer, yaerbof teudeuv khoerdeuv teudeuv khoerdeuv khoerdeuv yur nae ngaeq-ir-awq laer aer mae. Nar khoer lav uiqlaf-awr nae ngaeqlar-eu jeq pyeuf ma iqnymr nga. Nar teumirnae iqnan yawqnan navluf teugar deuq ngaeqlar teugar teu-aq, khoerpav deuq khoersiq-anr guiqlanq dawq ya maeq-a, khoer-eu nan khoerjeq ya maeq-a laer aer nae yawqgar deuq nae jawr uiqtaq-awr nae, heulof-aer janrlar maqngeur iqnymr nga. Jarpov-aq, yawshawr saflar narhaq narhaq janrlar taef ma. Aqgeu jeq bi maeq mawf nga laer, yawshawr saflar nae yurlaf-awr nae ngaeqle-eu jeq pyeuf ma iqnymr nga. Nar teumirnae khoerlof-aer janrdzaw taq-euq nar, khoerlof janrdzaw taq-euq nar, nawr yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq taf-eu teu tiqkhaer larkhaeq ghawq-ir sher, nyiq nan smq nan ghawq-ir sher. Aqloq khof kavni caer myawvni aqgeu jeq jawrjawr jawrgar dur maqsiq, yaerbof gui ghawq jeq jeq ghaq maqza lar. Ngaq deuv gui jir khawf ghaq maqza lar iqnymr. Ngaq deuv gui jir khawf jeq jeq ghaq maqza lar. Ngaq deuv nar deuvma de, deuvma ngaq deuv gui jir khawf jeq jeq maqghaq za lar. Guiqlanq shar khawfni tersar khawf tiqjeq maqgaq, nuima khawf tiqjeq maqtmq lar. Khoerlof ghae teu arlawr nawq shaqlaer myav teu teu yaq-anr ma iqnymr. Ngar jav-eu aqyuif nymr teu teulof-aer jav le lawr. Mirnan nan tsuif-awr nae khawfni tiqpov jav-eu siq ngar lawr. Guiqlanq shar khawf tiqjeq tersar gaqlar gar maqdur, aqjeq ghaq zalar gar maqdur. Aqcawq-eu gharduq guiqlanq shar caw khawf shar caw mawf-eu lof maqdur. Yaerbof teu armyav deuv gui jir ghae khawfni tiqjeq ghaq maqza lar. Arlawr, yawshawr saflar-anr naeq ma ngar. Yawshawr saflar nawr aqmyan ir byov, aqmyan keuv ir byov nae jawr ghae nawr aqmyan ngaq nae ngaeqcawq ler ghae laer. Ngar tiqjeqpaq tsaq-ir nae tiqjeqpaq baqdanae yawshawr saflar-euq dawq maqgaq larni, yawshawr saflar nuima cawv paq-aer tiqjeq mr-eu tiqjeq jav-eu nga laer iqnymr. Nar-eu mirnae ngar iqbax sharpyaeq ma, yawshawr saflar-or laer. Ngar iqbax sharpyaeq ma laer tiqpov par of khof-aer naeq siq laer aernaeq nya lar. Taf laer tiqkhaeq kanya of khof-aer nae, haeq ngar mircif huqcif-awr nae janr siq teugar teu iqnan ngaeqlar teugar teu, nar dzar tiq hmq par janr taq siq iqnymr. Janr taq laer nya siq, maqjanr siq. Aerkhawfni ngaq-euq nuima lafkhoer anr dzanr taq mae. Yawshawr saflar nae ngaq-anr maeqnaeq laf-eu, Maqtaeq deuvma 7 lafkhoer aertaq-euq, Sanqpaq-or, Sanqpaq-or laer kur-eu kharngeur-eu ghaq mq khoertav yajawr ler maqnga laer aer mae. Khoerngae nan ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoer nae Kalizaq armur bae maqlawr, ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoer nae naef taedov maqlawr, ngar nawq-euq tsawrmyanr ghoer nae khavjeq ghae jeq mr maqlawr laer, arlawr ngaq-anr zanqdui dui le nya iqnymr teugar teu lawr. Aqjeq mirnae tov Kalizaq armur bae-awr nae khavjeq ghae jeq janr, Miqyaer dawq ngaeqdan-eu gar nae Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya laer aer nga le teu laer, arlawr danq nae sharnoeq laer aqgar hu ba lawr, sharnoeq pav par ghaq ni maqsharnoeq-eu nya. Nar, dzarpov-aq yawshawr saflar nae cawqcawq taf mirnae yawshawr saflar ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq pyeuf mae. Nar ngar mawr-eu maqir. Haeq yawtsaq yawdawr siqnya ngae yawtsaq yawdawr teu puirpyaeq naeq mae laer aer teugar teu-aq, yawshawr saflar tsaq-awr dawr-eu saflar teu hageuf-eu mirnae, ngaq-anr puirpyaeq naeq mae teugar teu. Awr, heulof-a laf yawshawr saflar-awr, tov-a laf laer ngar, teumirnae yaerbof gui mawf-eu nuima anr-eu laer dzarpov-aq lawr. Nar, heulof pyeuflar nga iqnymr nar, nar tanqpaef tanqpav lef nya mae. Ngar lawr, ngar hawrjeq yawshawr saflar ngaq khaer nar ngar aqkar jawr laf laer maeqlar ma teugar teu lawr. Sanqpaq-or sanqpaq-or laer hakur ghaq lawr. Hawrjeq, hawrjeq mq khoertav yajawr ler mq ngar aqyawfmaf maqsiq nya laer nae, aqjeq garkawv maeqnaeq lar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf maqsiq nya gar nae aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-eu tsawrmyanr ghoe nae aqjeq mirnae naef-anr taedov nya nga. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae baoq ghoe aqjox zmq nya nga. Sanqpaq Yeqsur aqyawfmaf maqsiq nya gar nae, Sanqpaq Yeqsur khawf aqyawfmaf maqsiq nya, aqyawfmaf khawf Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya gar nae laer, ngar heugar heu jamaeq lar le-iq. Sanqpaq, hawrjeq Aqda Miqyaer, hawrjeq Aqda Miqyaer jeq yawshawr saflar nae ngar panmaeq naeq-eu jeq. Haeq teumirnae yawshawr saflar nae panmaeq naeq taq ngar bof khawf maqboftaq iqnymr, bof khawf maqboftaq, maqboftaq khawf ni noeqtaq nya nya. Gar noeqtaq maqngeur gar deur jav nya le iqnymr. Yawshawr saflar nae nawr guiqlanq shar shar jawr ngae laer janr janr jawr ngae yawshawr saflar nae ngaeqcawq ngae pawv laer ngaeq lef nar, nawr noeqtaq nya iqnymr. Aqgeu ngae keuv-awq noeqtaq nya. Teugar deuq nawq nuima lafkhoer mrluf mirnae noeqtaq nya iqnymr. Haeq ngar iqnan keuvni noeqtaq nya ma ghoer khoer lawr. Nar-eu mirnae teunavni muiq mae iqnymr. Nar nawr teu hmq tav teu hmq maqjav ni ghawq-ir nar arlawr nawq-anr navni shaq maqsiq iqnymr. Saqlaq geuf-eu laer-aq guiqlanq dawqmaeq teugar teu bymr bymr lar par ghae-a iqnymr. Tiqpov jav le iqnymr nga. Guiqlanq dawqmaeq ler-eu gar tiqpav ngaeqpav nya lar, maqmaeq ni oeka par gheu lar taq nya lof iqnymr nga. Ngaq-anr deuq ghaq maqza lar le iqnymr. Nar gawr deuq maeq deuq khawf ni jeq ghaq maqza laer uqyoer taef ngeur jawr mae la. Arlawr nar ngaq-anr heulof noeq-aer nya, maqmaeq ni naqpaq ngar laer heulof noeq-aer, aerkhawf jeq maqghae nya mirnae jawrnan mirnae ghardav ler nae ngaeq ler dzeur-euq mirnae lawr iqnymr. Tov tov maeq jir nae zor can ma iqnymr nga. Arlawr ngaq-anr heulof nan zafkale nar arlawr yawqha yawqha maqha geuf coer nya. Yawshawr saflar nae ngaeqcawq ma aqjeq mirnae heulof-a ler laer. Nar teu khawf ni ngar tiqjeq lavca-euq nga laer ngar mawr-eu ma iqnymr. Aqjeq nga laer nar ngar yawshawr saflar-anr gar maqbi mrni lavtsoeq jeq jav nga. Ngar iqbax mr mirnae yawshawr saflar ngaq nae maqngaeq cawq nya laer aermawf maqngeur iqnyir de. Ngar yawshawr saflar nae gar maqbi mr nyani ngar lavtsoeq jeq jav nga. Ngaq nuikhanr geuf-eu tiqjeq jav nga iqnyir. Haeq teu mae iqnyir, yawshawr saflar nae bi mr ma laer bi sheuqghae ma laer yawqha nuikhanr teu taf laer ya yurdzae nga iqnyir. Nuikhanr teu taf laer yurdzae-awr nae, Miqyaer nae yawshawr saflar ghoe nae panmaeq naeq khoertav ya ngae-a. Nar tsawrhaqzaq-anr khawf maqya guv nga iqnyir. Tsawrhaqzaq-anr guv nar khawf ni nawr Miqyaer nawq-anr maqpar zmq nya. Miqyaer-aq tsawrhaqzaq-anr narhaq muiq-eu tsaq-eu jeq taef, tsaq-eu jeq ni, Miqyaer-aq tsawrhaqzaq narhaq muiq-eu tsawrhaqzaq-anr nuima-anr tmqlar-eu jeq taef bingaeq maqnga. Miqyaer-aq yawtsaq yawdawr dawq bingaeq-a. Yawshawr saflar yawtsaq yawdawr jeq aqdir pyeuf-eu dawq bingaeq-a. Yawshawr saflar tsaq-awr dawr-eu, yawtsaq yawdawr-eu saflar pyeuf mirnae yawtsaq yawdawr bingaeq-a. Nar-eu mirnae, ngar heulof-aer aernaeq mawf mya iqnyir. Iqnan, nawr yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq tafluf ma laq? Lawr, yawshawr saflar naeq-aer cawqcawq tafluf nar, nawr heudeuq-anr anrler mae. Lormav deuvma 8 deuvzaq 14 lafkhoer, Miqyaer-aq, Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer-euq saflar khar sheuqghae-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq mae. Ngar gardeur narhaq luf-eu aqyuif aqnyir-anr heulof narhaq mawf mya. Nawr nawq nuima lafkhoer nae tmqjawr ni, duqshawr ni, aqdir de, nawr yawshawr saflar nae nawq-anr sheuqghae nya laer, panmaeq-eu khoer nawr zalef laer, nawr siqnya haw ma laq, za haw ma laq laer ngar heulof-aer kurcawq mawf nya. Nawr guiqlanq dawqmaeq-eu yawjeq maqjeq saqlaq deuq narhaq luf nar, saqlaq ma deuq narhaq luf nar, nawr guiqlanq dawqmaeq teugar teu, aqcawq nae maeq-eu gar narhaq-awr nae hawr-eu, aqcawq nae boftaq gar haw-awr nae hawr-eu, yaerbof gar gui nae artmq maqdzawgeuf jeq tov jav nga laer, heulof-aer yurlaf-awr nae maeqlar-euq taef maqngeur ni, aqdir aqmar nawr guiqlanq shar shar jawr ngae yawshawr saflar nae cawqcawq tafluf ngae, taf laer nawq-anr bifnaeq laf-awr nae, yaerbof ardeuv keuv nawq-anr bifnaeq laf-awr nae nawr ngaeqlar haw-eu jav ma laq laer. Khoer-aq yaerbof ardeuv keuv taf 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 noeqtaq jir nya mae. Nawr khoerlof-aer nar nawq-anr siqlar teugar teu, nawr yaerbof gui baqdanae nawr heu aqgeu jeq maeqpaq nga laer haw-awr nae maeqlar-euq maqngeur beu. Dawrcoeni Miqyaer nae nawq-anr teujeq ngaeqlar laer aer-euq dawq teu ngaeqlar-eu mirnae, nawr khoerlof-aer za haw ma laq laer aer le. Nar-eu mirnae maqza haw nar nawr yawshawr saflar khar geuf-awq. Yawshawr saflar nae gar bimr-aq taqlar tsoeq. Taqlar tsoeq aqyawf-anr, nawq-eu daefzir teu aqyawf nae sheuqghae nyani, nawr aqyawf-anr pannaeq-awq, larghov pannaeq-awq. Nawr aqyawf-anr larghov pannaeq-awq. Aqdir aqma-aer geufmawf-eu tsawrhaq-anr maqngeur nar, yawshawr saflar maqpan naeq nga laer heulof mawrlar nga. Yaeqbawq sarluf-anr maqpan naeq nga. Nar-eu mirnae nawr yawshawr saflar-anr yawduir ma-aer yamaeq nga, yaloq nga. Ngar nmr yawshawr saflar teugar teu loq duidui mya de. Aqyawf nae cawqcawq taf-awr nae janrtaq-euq mirnae, tiqmir taef-aer aqyawf nae dawq maqya ngaeqcawq-eu deuq ngar nuima maqsar nya. Tiqmir taef-aer de. Heu yaerbof geugar aermawf maqngeur iq ni nga. Yaerbof geugar aermawf maqngeur. Yaerbof-aq gui ma de. Gui ma ni nuicaevni gui ma. Aerlawr khawf yaerbof gui naq-awr nae tov jawr nae narhaq le nga. Shawr saflar-or laer, nawr aqjeq aermawf le iqnan laer. Nar yawshawr saflar ngaq-anr aer mae. Iqnan nawr teulof janr nga, teujeq janr nga de, nawr teu lavlaeq nga de laer, heujeq lavlaeq nga de laer. Ngar aer ma lawr aqyuif nyir-awq, mirnan nan jawr. Ngamaf maeqbawq bawq gar lawr. Tiq ghaq aerlaeq-aq le lawr. Aqyawf khawfni maqsiq nyani aer nga lawr. Tiq ghaq aerlaeq-aq nar ngamaf aqyuif nga lawr iq nyir. Nar nga laer nae, nawr ngaeq teu-aq maqtsaq laer, ngaeqlaeq-a laer, nawr maqsiq nya gar ngaeq-a laer heulof nae. Or nar aqyawf aer mae nar, iqbax sharpiq ma, iqbax sharpiq ma laer aer mae. Nar, gardeuv nae maeqbawq bawq gar dov-ir-awr nae tiqkhaeq nar yawshawr saflar ngaq aer mae. Aqli-or laer, nawr aer-aq tsaq mae. Nawq nae aer-eu teu-aq tsaq mae yawqjeq navluf. Aerlawr khawf nawr nawq-eu aqyuif nawq-eu tar artiv gordzaeq deuq-anr nawq-euq guiqlanq saflar paw-euq dov ardov dov dzaeq deuq-anr, khoerdeuq nae iqbax sharpiq ma laer bi aer-eu teugar teu-aq, nawr arcuiv iqbax ya sharpiq nga de laer heulof aerlar mae. Ngar yawshawr saflar-anr pyaer khof nya mae nar, pyaer khof nya mae aqyawf ngaeqlaeq beu. Nar, nawr aqgeu geufle yawshawr saflar nae sheuqghae geufle laf maqngeur nar, nawr nuinoeq geufle laf laer nawr ya tser geuf nga. Aerkhawf ni ngar yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae luf mirnae, ngaq-anr khawf ni khoergar deuq nae dovle nar dovlar-eu mae le iq nyir. Aqyawfmaf ardov dovlar taq-euq ngaq-anr iqbax sharpiq ma laer aer-eu teu-aq, ngar teulof maqaer nmr-awq lawr ngaq-ir shir laer ngaq khoerlof noeq lar. Nar ngar meuq teuq yurlaf nae saer naeq to naeq, ngar iqbax sharpiq ma de laer. Nar yawf aerkhof naeq-a mae. Or, aqdir aqma nar nawr iqbax sharpiq maqloq-a ta. Ngar ngaeqlaeq-eu beu, nawr aqdir pyeuf-eu dawq ngaeq-eu beu laer, maqngeur-a ngar iqbax sharpiq ma laer naeq ngar nuima maqsar nya laer. Aqyuif nyir, teunav ni ghae nga iq nyir yawshawr saflar lawr. Aqdui ha-anr de. Nar aqdui ha yawshawr saflar teu maqbi zmq nyani lavtsoeq nya nga aqdui ha lawr. Aqdui ha nuikhanr geuf-awr nae, aqdui ha nuikhanr geuf aqdui ha-euq laer myavpyawq narmaer javmawf-eu, aqdui ha-euq yawbymr yawnya javmawf-eu teu baqdanae, aqdui ha yawshawr saflar-anr lavtsoeq nya. Yawshawr saflar nuinoeq nuiyu yawdui ma anr-a iq nyir de. Yawdui ma anr nae nawr nawq nae ngaeq-eu tsaq-eu dawq khawf ni aqcawq-anr bi shafdawr-ir-euq nar, nawq-eu nuima maqpar sar mae. Nar yawshawr saflar nae maqsheuqghae nar, nawr aqcawq ngaeqlaeq-awr nae nawq-anr aerlar-euq nar, nawr teu maqngeur-a laer aernaeq nar, aqcawq shafdawr-aer nar nawq-anr tmq lar nga nar. Nawr laer, teu nawr sharnoeq haw. Yawdui ma beugar-eu maqngeur aqyuif nyir, beugar-eu de yawshawr saflar sheuqghae nae maqsheuqghae yawdui ma beugar-eu maqngeur. Nawr maqlaeq gar aqcawq nawq-anr aerlar lawr khawf ni, nawr aqyawf aernaeq-awr nae aqyawf shafdawr-ir nar, nawq-eu nuima teu maqpar sar. Or, aqyawf teu tov lof ngaeq khoer aqyawf shafdawr-ir jeq ler ta laer, or, aqyawf khoerlof jeq ler la laer nawq-eu nuima teu maqsar ni ghae lar aqyuif nyir. Nar yawshawr saflar nawq-anr aer-a, aqyawf-anr iqbax sharpyaeq-ir-awq laer, aqdui mqlaeq gar ya sharpyaeq-aer mae teugar teu aqyuif nyir. Haeq teu navni ghae nar yawshawr saflar, nar yawshawr saflar maqsheuqghae nar aqyawf ngaeqlaeq-a, aqdzae ja ngaeq nya-eu aqdzae nya-eu ja geufmawf-eu shafdawr-ir teu-a laer heulof naeq aqyuif nyir. Aqcawq shafdawr-ir-euq, aqcawq daqgar-ir-eu khoer aqdui-anr tmq lar nga lawr. Haiq khoernar nawr sharnoeq taq-awq gar, nawr sharnoeq taq-awq gar, aqdui nuima teugar teu aqgeu jeq saflar nae sheuqghae luf nya laer. Nawr yawkhav khav ya yanr-a. Nar-eu mirnae guiqlanq dawqmaeq keuv tawrlor pyeuf nga. Guiqlanq dawqmaeq teu keuv yawqha nuikhanr nae ngaeq le laq? Mr jeq jav mirnae mrlar le laq? Maqmr maqghae jav mirnae mrlar le laq? Maqngeur nar nawr Miqyaer nae narhaq-awr nae Miqyaer nae ngaeq-eu jeq ngaeq le laq laer, nawr ya tser mr-a. Ya tser mr-a. Teumaf ya tser mr-a. Nar-eu mirnae ghaenya nar ngar aqyuif aqnyir heulof kurcawq ma. Nawr iqnan nae taf nar yawshawr saflar garkawv tafler-awr nae nawr dzawgeuf-awr nae nawr hageuf-awq laer. Yawshawr saflar teu-aq nawq-anr cawba-eu ghaq, Sanqpaq Yeqsur nae bifnaeq lef-eu nawq-anr cawba-eu ghaq pyeuf nga laer ngar heulof-aer aernaeq ma. Aqdui ha gardeuq-anr jawrluf-eu, Taiq mirkhanq-anr jawrluf-eu, yawqmeuq yawq-anr jawrluf-eu aqdui aqkaqzaq nar de, yawshawr saflar-euq garkawv-aq, aqcawq maeqnanq yawdui ma-aer gaq, yawdui ma-aer gaq-eu. Aqjeq mirnae, yawshawr saflar garkawv maqsiq nya haw-euq mirnae aqdui ha lawr, maqsiq nya haw-euq mirnae, ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq 6-anr keuvni garkawv teukawv jav haw-euq mae. Kalizaq teu yawshawr saflar garkawv teu maqsiq nya haw-euq jav haw-euq mae. Erpersu kalizaq armur jawr-eu kalizaq de 12 ghaq de, 12 ghaq, ghaqkhaer Pawrluv lekeuv ngae, zaqlanr 12 ghaq armawr-euq mae laer aertaq mae. Sanqpaq Yeqsur jan-anr tsawrhaq 12 ghaq, heugar lekeuv-awr nae ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf narhaq mae. Nawmaf yawshawr saflar garkawv gaqhaw maqlaq laer narhaq mae. Nar, kalizaq khoer 12 ghaq, ghaqkhaer Pawrluv aqjox aerkhof naeq nga laer aernar, yawshawr saflar garkawv-aq gaqhaw taef khawf ni maqgaq haw-a nga ma laer, aqgeu jeq garkawv javluf de nawr le laer, heulof-aer aerkhof naeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv, iqnan aqyuif aqnyir guiq nya mae de, ghaqkhaer deuvma 19 deuvzaq 1-anr nae deuvzaq 6-anr keuvni garkawv teukawv boftaq mae. De, nar aerlawr khawfni Erpersu kalizaq armur jawr-eu 12 ghaq khoer nuima pan-awr nae yawshawr saflar hageuf-eu mirnae, arnavni maqgar maqsiq. Khoerngae, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf-anr aernaeq mae. Tov-aer mae, lawr aqyawfmaf gaq taef khawf maqgaq haw-a. Yawshawr saflar garkawv teu-aq nawr aqjeq ngaeqluf le laer lof-aer naeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawfmaf narhaq mae nar, tov-aer mae, nawmaf bartirsaq hageuf teu aqgeu jeq bartirsaq hageuf le aer mae. Nar, Yorhaq bartirsaq hageuf ma laer heulof-aer mae. Or, tov maqngeur-a. Yorhaq bartirsaq aqjox aertaq nga laer nar, ngar-aq ircuf nae bartirsaq mrnaeq ma. Aerlawr khawfni ngaq-euq maeqnan oe tiq ghaq nar, aqyawf yawshawr saflar-eu lafkhoer nae bartirsaq mrnaeq mae laer aernaeq mae. Khoer-aq aqlaf bafdav nae guiqlanq sharnaeq gar aer mae. Nar, heugar keuvlar-awr nae aqyawfmaf nuinoeq nuiyu taq-awr nae ghaqkhaer Pawrluv nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq bishar mae. Ghaqkhaer Pawrluv nae aqlaf bafdav-awr nae guiqlanq sharnaeq ngae, yawshawr saflar zafkale-awr, aqyawfmaf dawqbav bavlar-euq mae. Dawqbav bavlar-awr nae aqyawfmaf Miqyaer dawq ngaeqdan lar-euq mae laer aertaq mae. Heugar nae Erpersu kalizaq armur huiqlar manrlar-euq mae. Nar teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui ha kalizaq, deugar lawr, meuq taq meuq jawrluf-eu hawr-eu yawqmeuq yawq jawrluf-eu aqkaqzaq nar yawshawr saflar garkawv yawduir ma taeq nga. Yawshawr saflar maqsiq nya nga. Ngar khawfni aqkaqzaq-eu ghanrcae-anr nae yawshawr saflar maeq-eu teugar teu yawkhav maqgaq haw-a. Gaq-ar keuv maqgaq haw-a laer ya aer nya nga lawr. Aqcawq taiq tsawrhaq maeq gar, gaqlaq tsawrhaq maeq gar, teugar deuq-anr gaq haw-awr nae taef-aer pyaeqtser lar-awr nae, yaerbof keuv hawduq lar-awr nae, hawmawr naeq maqngeur nmr, siqnya lar naeq maqngeur nmr. Nar ngar hawngae or-e shir laer, yawshawr saflar-anr maqhageuf-eu, yawshawr saflar-anr maqsiq nya teu-aq yawmyaq jeq smq lawr nga laer ngaq heulof mawrlar mae. Nar mirnae ngar yawshawr saflar garkawv tafler-awr nae ngar hageuf ma. Ngar hageuf-awr nae ngar nanr nae yawshawr saflar nae ngaeqcawq ngae Miqyaer ngaq-anr yawshawr saflar bifnaeq le-awr nae, yawshawr saflar ngaq-anr sheuqghae baqdanae ngar guiqlanq dawqmaeq-eu laqkhaq caertavni maeqnya lar ma. Mqdzar pov-aq, haeq teugar teu iqjeq nyir nae ngaeqluf teugar teu-awq ni, ngar laqkhaq caertavni ngar jan ma. Yawshawr saflar ngaq-anr khaeq baqdanae ngar ngaeqlar ma laer, yawshawr saflar nae panmaeq naeq-eu jeq pyeuf mae laer ngar jan ma teugar teu. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, ngaq nuima siqlar beu lawr. Nar ngar heulof-aer aernaeq ma. Tiqghaq navnav heulof-aer noeq paq. Yawshawr saflar ngaq gharduq de, nawmaf gharduq nar maqsiq de. Yawshawr saflar ngaq-anr yaerbof ardeuv-eu dawqtsuif puir maeqnaeq-eu hawr-eu guiqlanq dawqmaeq-eu garkawv bifnaeq laf, aqgeu ngae yaq-anr myaqmyaq bifnaeq nga laer aernar, Miqyaer-anr car jawrceuq ngae, Miqyaer car jaceuq ngae, Miqyaer-anr car jaceuq ngae, aqlaf bafdir taq-awr nae laer, nuima nae keuv seuq laer car-awr jaceuq jaceuq-anr mirbir dovle mawf dovle mawf-awr car ghae le ngeur nar, lavmaeq garkawv tiqkawv, shawr saflar lar mae, puiq laer lar nae Jarlif-anr deuv keuv lar mae, kurgeuf geuf geuf lar mae. Narcoer laer yurtaq nae laer boftaq-eu laer maqya ghae-a. Yawshawr saflar nae oe mirnae nawq-eu nuima-anr jav tsuir taq-euq mirnae, nawr bofdov ir-a mae. Nawr bofdov ir-a mae. Nawr bofdov ir-a mae. Haeq ngar aqsur ma lawr, Maqtaeq deuvma 7 lafkhoer gar, Sanqpaq-or Sanqpaq-or laer kur-eu khoer kharngeur ghaq, mq khoertav yaler mq nga laer. Haeq ngar tiqjeq maqbofdov taq-iq. Aerlawr khawfni ngar gardeur jav jir ma dawqtawvluf. Yawshawr saflar nae ngar panmaeq naeq jeq pyeuf-eu mae. Haeq ngar nishawq sarpaeq bofdov-ir bofdov-ir nya ma ya. Nar ngaq nae bofdov-euq khoer, de, ngaq nae bofdov-euq khoer, yawshawr saflar nae ngaq-anr bifnaeq laf-eu mirnae ngar siqnya-eu mirnae, khoer haw-awr nae maqhaw khawfni janya ma iqnyi nga. Aqmq maeqnaeq laf dzeur-euq mirnae ngaq-anr, yawshawr saflar ngaq nae jawr-eu mirnae, aqnymr ja nmr aryamq jav nmr aqnymr khawfni janya ma iqnyi. Haeq teumirnae teu yawshawr saflar nae cawqcawq taf luf muiq-eu tiqjeq maqpar jav mae le iqnyi. Yawshawr saflar nae maqcawq taf ni gardeuq-anr dzawgeuf-eu jeq khoerlof ghae nar, garkawv uqdzanr nae deuq ya hawpov-a iqnyi. Maqhaw gar maqnoeq taq nya le laer parya pov hawpov-ir-a siq. Hawr-eu Jarlif-anr deuv ngar gar aqgeujeq-a Jarlif-anr deuv dawv-anr taqler heu laer parya hawpov-ir-a siq. Nar dzawgeuf nyiq jeq smr jeq janr lafkhoer ardanqbae jeq geujeq laer dzawgeuf jeq janr taq laer ngar heu laer parya sharnoeq jeq yawqha nae janrdov laf yawqha ngae jir nae. Nawr tuvlof ghae haw maqlaq, ngar ghae haw le. Ngar ghae haw le. Aqjeq mirnae, aqdir aqmar ngar dzawgeuf jeq maqngeur-eu, heugar deuq-anr aqjeq dzawgeuf jeq jav nga laer khoer haw nae khoer maeqlar taef mirnae lawr. Heulof ghae nya, heulof ghae nya. Nar mirnae iqnyi, yawshawr saflar nae sheuqghae-awr nae maqsheuqghae teu aqnyir beugar nga iqnyi. Teumirnae ngar iqnyi heulof kurcawq ma teugar teu lawr. Mirnae iqnan gardeur narhaq luf-eu tiqghaq navnav-euq gharduq-aq yawshuif shuif laer ghae-aer jeq pyeuf taef-a. Yawshuif shuif laer ghae-aer jeq, nar nawr nuima paw-awr nae hageuf haw, janr haw, nar nawr maqaer nya paq-aer nawq-anr zanqler par ghae jeq yatanq puq-awr nae, nawr Miqyaer naeq-aer, ghoer Miqyaer gardeuv jawrlawr nya-ir, Miqyaer gardeuv jawrlawr nya-ir laer nawr siqnya-awr nae, arlawr yaerbof teudeuv beu tov-aer lawr ngaq lawr teu laer nawq nuima lafkhoer peulof-aer maqsar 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 maqsar, arlawr nawr ghovshaw lar mir-a cawr-awq janaeq mawf lawr iqnyi. Mqpar jawr taeq nya nawr. Nawr teumirnae nawr guiqlanq dawqmaeq mawf nya laer maeq jeq maqjav laer mqpar ya aer-eu mae. Maqmaeq jeq coer nya laer ya aer-eu mae iqnyi. Nar nawr teumirnae taqzanq ler aqyuif nyi-awr, maqjawr taeq nyani yawf nan nav-awq laer sof gar ngaeqdav, haqngeur janr bala nyir paw ir ir-aer aqcawq-anr jamaeq naeq-aer khoer, puivluf mirnae lawr iqnyi. Yawshawr saflar gardeuv yawfmaf lafkhoer jawr nae, puivluf mirnae khaertae-eu mirnae, kawrguiq nar ghaqza lar mirnae, ngaeqmawf-eu mirnae, yawfmaf maqjawr taeq nya iqnyi. Tuvluf ghae nga. Ghaqkhaer deuq khawfni haw lawr iqnyi. Yawshawr saflar yawfmaf khoertav zafle-awr nae jawr ngae, maqjawr taeq nya. Ghaqkhaer Pawrluv-a arlawr, ghaqkhaer Pawrluv nyae, ghaqkhaer Beqtuvluv ur ngaeq mae. Ngaeq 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 nae, aqcawq diqsaef-aer gar teunav guv de laftav tiv ler nae caev-aq taq nae guiqlanq shar shar jawr-euq. Heugar yawshawr saflar zafle nya laer tserpov taef lafnyir pov ka irdov nae, gurgaq gurgaq-anr maeq mae. Tiqnan taef 3000 ghaq janlar-euq mae. Khoergar nae nar dzar tiqnan nae nar, haqngeur gar geu maeq maeq can nae 5000 ghaq janlar-euq mae. Khoergar nae nar, uqduq tanqnymr keuvle anr le anr maeq ler maeq ler nae, Yorhaq-awr nae Beqtuvluv binyaef mae. Binyaef nae bidiq mae nar, bidiq nya laer arlawr laqkhaq caer tavni uq ir mae. Arlawr Sanqpaq Yeqsur-eu gharduq bidiq geur-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf mir laer caw uq ir lof-aer iqnyi. Bidiq la bidiq khoerkeuv maqgeur gar maqya bidiq-a jaer iqnya. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov khoer geur-eu baqdanae, bidiq geur-eu tsawrhaq laer sawr naeqlaf mirnae, aqyuif nyi nawr sher nawr teutiv-anr teutiv keuv lekeuv mawf mya iqnyi, ngar lekeuv mawf mya. Teutiv keuvni ngar lekeuv mawf nya. Aqduimaf taq-aer saqlaq geuf-eu pyur zmq maqjav deuq dawq ghofdov laer mae. Beqtuvluv lof bidiq nmr aqjeq aqgeu deuq-anr par keuvle naeq lawr. Aqjeq mirnae teunavni beugar nga iqnyi. Beqtuvluv bidiq-eu khoer laqkhaq caer nga de. Ghaenya nmr uqduq tovlar uqduq tovlar laer mawf nga khoer. Sanqpaq Yeqsur gharduq uqduq bi tovlar lor laqkhaq caer laer lawr. Heulof-aer nga. Diq-eu khoer deuq laqkhaq caer-eu bidiq khoer nar aqdui ha laq saqlaq geuf-eu pyur maqjav deuq nuima paer-eu. Aqjeq poeq mrluf-eu saqlaq ngar laer shiqshaq piluf nga ler, saqlaq ngar laer uqma tsof nga ler, saqlaq ngar hawq yadzaq nga ler, saqlaq ngar laer naqmaq yadawr nga ler. Naqmaq dawr maqjav deuq khawfni dawq dov mae lar deuq-aq lawr. Nar teumirnae ghaqkhaer Beqtuvluv-awr nae ghaqkhaer Yorhaq lof bidiq nmr aqjeq laer pardov paq nga laer. Nar-eu mirnae nuima khoer lanrluf-eu jav mirnae yawmuiq diqjir diq khawfni maqnarhaq ni maeqnaeq can-euq mae. Or, Kalizaq armur myaqlar baelar-euq mae. Or, nar ghawqmyani jawrlar-euq mae lawr, Kalizaq lawr. Haeq teulof ghae nga aqyuif nymr, nawr yawshawr saflar nae sheuqghae nar lawr. Nawr gardeur taiq meuq-awr haw, yawshawr saflar garkawv janr-eu deuq-aq, or, maeqdui dui mar ta aqyawfmaf lawr, mqpar jawr taeq nya nae. Yawshawr saflar aqyawfmaf-anr khaertae-eu mirnae, tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu jeq za mawf-eu mirnae, nawr aer-eu aqyuif nymr, ngar nawq-anr heulof-aer aernaeq mawf nya. Yawjeq majeq nawq-anr Miqyaer bipyeuf-euq lawr nmr. Nawr mq khoertav jawr nae hawka lef ngae, taiq mirkhanq-anr teugar teu yawqnan navluf naef saqdaq nae bikhaeq bikhav bikhaeq bikhav jawrluf-eu, yawqnan navluf shirluf-eu jawr ngae, nawr sharsuq ni nuinui jawr nya le laf aqyuif nymr. Taiq mirkhanq jawr teu dawqtawvluf teu Miqyaer zaq taef nga. Ngeur nar nawr aqjox ghae ja aqyuif nymr. Nawr Miqyaer ngeur nmr, nawr nuima lafkhoer nargawr lar nae daef-eu jeq lawr taeqlar nae arlor maeq-ir nmr, maeq-aer tsawrhaq jawr nmr, maeqnaeq-aer tsawrhaq jawr nmr, haeq-eu ghaq noeqshaq noeqshar maqpar jawr mae, maeq-ir jawr nmr khoerghaq puirpyaeq jeq za mae, maeq-ir jawr nmr khoerghaq naef nae naef-awr jeq gardeur, maeq-ir nmr naef dov mae khoerghaq nae, khoerghaq lafkhoer anrluf-eu, maeq-ir jawr nmr khoerghaq siqnya lar mae, maeq-ir jawr nmr khoerghaq aqyawf aqda aqyawf aqma yawzeu baw nya mae laer noeqsaef le mae. Nar yawshawr saflar jawrle dzeur nar nawq-anr teu teu mq khaertae nga, khaertae nga, maqpar jawr taeq nya nae, aqyawf jawrduq-anr yangaeq-aer nga, jawrjanr-awr jeq ngaeq khoer iqnan gaq-anr nga laer, iqnan maqsiq le nga laer aqyawf pi nae uq-ir-a khoer tsawrhaq khoer, pi nae uq-ir nae haeq aqyawfmaf nuima lafkhoer daefdov lar aqyuif nymr. Nar-eu mirnae yawshawr saflar sheuqghae nar hawluf ghae nga aqyuif nymr. Mqjawr taeq nya. Ghaqkhaer Pawrluv ma, ghaqkhaer Beqtuvluv ma mqjawr taeq nya. Or, can mae, mirkhanq doeni can mae. Nar nawr yawshawr saflar zalar nar khawfni tov ghae mae nawr ni, yawshawr saflar tov sheuqghae mirnae, yaeq-eu aryamq keuvlar-eu mirnae lawr, yaeq aryamq keuvlar-eu mirnae. Nar-eu mirnae ngar heulof kurcawq ma aqyuif nymr. Nawr yawshawr saflar hageuf-awq laer, yawshawr saflar hageuf-awr nae yawshawr saflar nae cawqcawq taf-awr sher. Yawshawr saflar nawq-anr aernaeq-a mae, aqgeu jeq garkawv ngaeq-eu laer, mirnan nan ba tiqpov ngaeq jav le nga. Lawr, sanqtif tif garkawv tafler-awr nae, nar sanqtif tif garkawv tafler nae ngaeq khoerkeuv yawshawr saflar nae ngaq-anr panmaeq naeq-eu jeq ngar ngaeq le. Khoerkeuv yawshawr saflar nae cawqcawq taf-awr nae ngaeq nga. Nar yawmyaq ghaq aerkhof le-a, sanqtif tif garkawv tafler-awr nae, lawr, maeqtaq khoer, yawduima gardanr tsoeq nya laer. Haeq iqnan keuvni ngaeq nya siq aqyuif nymr ngar khoer, lawr, sanqtif tif-eu garhu ba laer aernar, aqdui ha nar, aqcawq sanqtif maqbi tif ni, sanqtif maqtif ni, aqcawq sanqtif maqtif paq-aer yadaef-a laer heulof taef ngaeq mae. Nar ngar nar teu garkawv-anr aqyaer taqhuiq nae ngaeqlar maqngeur. Nawr hawr nae ngar saqlaq tiq ghaq-anr hawr-eu aqcawq-anr sanqtif tif ler teu-aq, nawr lanrjmq paf ler dzeur nga. Naef saqdaq lanrjmq paf ler dzeur nga. Heu garkawv-anr tafler-awr nae maeqlar le. Miqyaer ngaq-anr toeqmaeq naeqlaf. Aqjox toeqmaeq naeq-aq nga, yaerbof gui ngae, Sanqpaq Yeqsur aertaq, ngaq-anr sanqtif maqtif-eu tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer taq. Nar teumirnae iqnan ngar heulof-aer aer maqlawr aqyuif nymr. Yawqgar sanqtif tif garkawv tafler-awr nae, tsawrhaqzaq taq sanqtif tif garkawv-anr tafler nae teugar teu-aq, tif de, aqcawq aqdui ha-anr mrlaeq naeqlaf baqdanae sanqtif tif ler-eu tmq nar yawawq laer jav mae, aqsur ghaq khawf maeq mae. Nyiq hmq tiq hmq nar, yawqha yawqha zanrtaq khawqtaq taqtaq-awr nae tif ler tif ler jawrluf nga aqyuif nymr. Haeq teugar kawv jacawq le nga. Aqjox-aer yawqha yawqha zanrtaq khawqtaq taq-awr nae tif ler nga laer aernar, yawjeq maqjeq nawr heulof noeq nga lawr aqyuif nymr. Nawq-eu pu-anr saqlaq tiq ghaq jawrlar nar, saqlaq teughaq aqjox khawfni lawr, ngar uqduq tanqnymr ir nar ngaq-anr dawqcawq puq lar mae laer heulof noeq nga lawr nawr. Nar nawr irkeuv-eu nae jawr ngae tiqjawr saqlaq-aer ghaq nawq-anr dawqcawq maqpuq lar nga. Ar, saqlaq laer aqjox ghae-aer ngaq teu yawbya tiqpawf maqbya ni, tsawrhaqzaq-anr khawfni cawqcawq taf-awr maqsiq nya ni, khoerjeq khoerjeq janr maqsiq nya ni laer nawr sanqtif tif nga. Teugar teu-aq saqlaq ghaq lavlaeq maqngeur nga. Nawr yawqha yawqha zanrtaq khawqtaq taqtaq-awr nae ngaq nae noeqluf maqjav-eu nar teu-aq maqtsaq laer nawr heulof taqtaq-eu mirnae, nawr saqlaq-anr ghaq sanqtif tif dzeur-aq. Saqlaq-eu saqlaq geuf nar, tov lof dawqcawq yapuq-ar mae, heulof yajanr mae, dawqlawq heulof yangaeq mae laer nawr yawqha yawqha hawr jeq lawr, zanrtaq khawqtaq taqtaq dzeur-euq mirnae, nar teumirnae nawr khoerghaq-anr sanqtif tif nga. Nar nawr saqlaq khoerghaq-anr sanqtif tif dzeur-euq nar, nawr naef saqdaq-eu lanrjmq paf ler dzeur mae. Aqjeq mirnae paf ler dzeur nga aernar, nawr saqlaq khoerghaq-anr sanqtif tif dzeur nar, nawr pu pu jawr-eu khoer saqlaq khoerghaq-anr sanqtif tif dzeur nar, nawr yawqnan navluf guiqlanq sharler khoer nawr maqpar le mawf-a. Guiqlanq dawqbae gar nawr maqpar narhaq mawf-a. Teugar teu tiv bi lekeuv laer naef saqdaq laeqhmq taq-awr nae jawrluf mae. Nawr saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq gar maqbi narhaq-eu laer, aqyawf-euq aqpyar lekeuv dzeur-euq mae. Haeq teu Sanqtiq tiq garkawv, ngar heu garkawv jale. De, heu garkawv jale. Nar-eu mirnae haeq gar aer ma lawr aqyuif nyir-awq. Aer ma lawr aqyuif nyir-awq. Yawshawr saflar nae panmaeq naeq-eu jeq-aq, nawr nawq-eu nuima lafkhoer gardeuv-anr bof-anr jir taq laer. Nawr ngaeq nya mae, ngar ngaeq nya, khoerngae nan ngaq nae, khoerngae mir ngaq nae maeq-eu khoer iqnan keuv haeq maqhaw ni-awq, maeqnaeq jir nya aqyuif nyir nga. Ngaq nuima lafkhoer anr mirnae maqhaw-ir-awq ghaq, gardeuv-a. Teumirnae ngar aer ma lawr aqyuif nyir-awq, nawr teulof ghae-aer jav haw maqlaq laer. Yawshawr saflar nae panmaeq naeq-eu gar nae nawr ngaeq-eu jeq jav maqlaq laer. Yawshuif shuif laer ghae-eu. Nar-eu mirnae ngar heulof aer ma aqyuif nyir-awr, nawr tiqpov par narhaq pov-ir aqyuif nyir-awr, sanqtiq tiq garkawv lawr. Sanqtiq tiq garkawv nawr narhaq pov-ir. Nawr saqlaq nawq nae noeq-eu lof-aer khoerlof lof jav ma laer nar, nawr Sanqpaq Yeqsur khawf ni sanqtiq tiq mae. Sanqpaq Yeqsur aqjox aer ngaq laer nar, ngar nyiq jeq-anr garkawv tafler-awr nae yurlaf-euq. Sanqpaq Yeqsur aqyawf de, nawr aqnymr, ngar heulof jeq tae aer ma lawr, aqnymr ya ja lar-anr keuv-a, aqcuiv cuiv ja nae aer naq ma. Ngar heulof aer ma aqyuif nyir-awr, nawr iqnymr saqlaq aqgeu ghaq nawq nae noeq lof maqjav ni nawr sanqtiq tiq ler luf nar de, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zir jawr nmr-aq, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtiq tiq mae. Nawr Sanqpaq Yeqsur byaerdzae-eu ghaq pyeuf mae. Iqnan nawr saqlaq tiqghaq navnav-anr sanqtiq tiq ler-awr nae, nawr saqlaq khoerghaq-anr byaerdzae nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zir jawr nmr-euq Sanqpaq Yeqsur-anr khawf sanqtiq tiq-awr nae byaerdzae-eu tsawrhaq pyeuf mae nawr. Aqjeq mirnae ngar heulof aer nga aqyuif nyir-awr, nawr sharnoeq taq de. Nawr haw de, Sanqpaq Yeqsur aqyawf meuq tiq meuq-anr irluf ngae, aqma tiq ma Sanqpaq Yeqsur jawrgar lar. Lar nae sharlar, Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-euq zaq-anr naef taeqdov naeq-a laer heulof sharlar. Nar Sanqpaq Yeqsur aqjox aerkhof naeq nga laer aernar, ngaq-euq zaq-anr bidzaq-eu kaqmur yur-awr nae aqkuiq dzae naeq-a, maqtsaq paq laer naeq-a. Sanqpaq Yeqsur khoer aqma khoerma-anr aqkuiq laer kur-a de. Nawr aqma khoerma ngeur-eu nmr, ghoer, Miqyaer pyeuf-eu laer tov tsawrhaqzaq-anr hawteq laer aqkuiq laer aerlar laer-a. Nawr heulof noeq laeq laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtiq tiq ler ma laq? Nawr Sanqpaq Yeqsur sanqtiq tiq ler ma. Nawr nawq-euq zanrtaq khoftaq saqlaq geuf-awr nae Sanqpaq Yeqsur geuf nar dawqmuiq taer ngaeq mae taq, heulof taer ngaeq mae taq, nawr zanrtaq khoftaq heulof taq dzeur taq nar, nawr mirkaq lo tsov tsov dzeur haq-awr nae dzeur nar, nawq nae noeq lof maqngaeq nar, nawr sanqtiq tiq-ir shaw mae. Teu-aq nawq-anr car taef mae. Aqcawq-anr car maqnga. Teu-aq, saqlaq-anr keuv car maqnga, Sanqpaq Yeqsur keuv car maqnga. Aerlawr khawf guiqlanq tiq huiq-aer aqma khoerma Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtiq maqtiq ler-eu mirnae, aqyawf guiqlanq za-euq mae. Aqyawf jov-aer khofnaeq nga aernar, ngeur mae laer mae, ngeur mae laer. Aerkhawf, aqkuiq-aq, yawqha yawsanr-eu zaqdeuq nae dzaq-awr nae hawqjeq nae gaka le gar taef-aer khawf ghov dzaq mae laer taq mae. Or, aermawf nar, ngeur ma, Sanqpaq Yeqsur ngar aqkuiq ma. Aerkhawf ni nawq-eu zaq nae dzaqdzaeq taq-eu khoer taef-aer khawf ni bifnaeq laf laer Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae. Or, Sanqpaq Yeqsur aer mae, Ghoer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr khawf ni nuijan teu navnar anr-eu mawr-aq laer mae. Kawr-eu-awq, nawq-eu zaqmiq taqler mae, naef taf laer dov-ir shaw mae. Teumirnae nawr sanqtiq tiq ler taqkawr. Nawr sanqtiq tiq ler kawr nar, nawr ghaq mae, lawrjmq paf ler-eu aqcawq maqpar ngeur-eu mae. Nawr ghaq mae shaq-eu. Nawr nawq-eu saqlaq-anr sanqtiq tiq ler dzeur-euq nar, nawr nawq-eu saqlaq-anr guiqlanq dawqmaeq gar maqpar narhaq mawf mae. Uqduq tanqnymr maqpar le mawf mae. Aqyawf nae maeq khoer tiqdawq maqpar bi anrlar mae. Teu-aq, naef saqdaq arpyar mae. Naef saqdaq arpyar lekeuv mae. Naef saqdaq arpyar nar, saqlaq nae guiqlanq dawqmaeq gar maqbi narhaq laer. Maqtaeq deuvma 23 deuvzaq 1 nae 3-anr aqjox aertaq nga laer nar, Paqliqsaer deuq-awr nae Saqduqgaer deuq-aq, Morseq-euq nuidmq nuirluf mae. Aqyawfmaf nae maeqnaeq-eu teu yawqjeq navluf narhaq-awq, aqyawfmaf mr lof taqmr laer heulof-aer naeq mae. Aqyuif nyir-or, Sanqpaq Yeqsur aqjeq aer-a, aqjeq aermawf nga. Nawr aqnymr sarkaq, saqlaq khoerghaq arnav doer khawf ni aqyawf mr lof taqmr laer mawf nga. Aqyawf maeq-eu khoernar nawr mrcaw laer, aqyawf sanqtiq taqtif le laer, aqyawf nae maeq-eu khoer narhaq-awq laer, aqyawf khoer-aq Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mirnae laer laer taq nga. Nar-eu mirnae nawr saqlaq-anr deuq nawr sanqtiq maqya tif ler nga. Sanqtiq maqya tif nga. Nar Beqtuvluv tiqpov jawr mae lawr. Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr. Ngar aqcawq nae yabi nyaef mae. Pirma deuq-anr nae, Paqliqsaer deuq nae binyaef mae. Binyaef-anr nae aqcawq-anr, aqcawq-euq tsawrjeuq tsawrca laf-anr naeq-anr nae yabi tafsaef mae laer. Or, Beqtuvluv aer mae-awr, hawr teunav nar doer jeq nawr aqsur keuvlar hmq-a saqlaq-awq laer, maqbi keuvle maqbi keuvle laer aer mae lawr. Nar Sanqpaq Yeqsur laer hawr nae aernaeq mae-awr, naef saqdaq-or, irdov, nawr-aq tsawrhaqzaq noeqluf noeq nga, Miqyaer noeqluf maqnoeq nga laer. Anr, Beqtuvluv ngeur nmr, nawr Beqtuvluv ngeur nmr-euq Sanqpaq Yeqsur byaerdzae nae can-anr baf laer dur ma nga. Ngar ngeur nmr-awq ni de, aqyuif nyir de. Aqjeq mirnae nga aernar, aqcawq shaqgaq-anr nae yawmuiq teunav aer nga, saqdaq laer bardaeq-aer nga taq laer. Nawr saqlaq-anr tiqpov navnav cawba-aer ngae, saqlaq nawq-anr taqcawba lar laer bi aer haw nae, sanqtiq tif-ir nae nawr ghawq-ir haw nae jawrle laer aqyuif. Nawr siqnya le laf, saqlaq khoer aqjeq mirnae nawr taqcawba laer aer nga laer. Nawq-anr byae mirnae aer laf, maqngeur nar nawq-anr bi cawba mawf mirnae, maqngeur nar aqyawf tiqjeq aqpaq siqnya nae aer laf. Nawr maqsiq jir nya. Nar teumirnae, Beqtuvluv khawfni guiqlanq tiq huiq-aer Sanqpaq Yeqsur-anr sanqtif maqtif ler mir maqgar-eu nga lawr. Aqyuif nyir, nawr Sanqpaq Yeqsur nae jawr nmr-awq, nawr tov lof yagaq mae aqyuif nyir de. Nawq nae noeq lof taef ngaeqnaeq laf maqngeur-a Sanqpaq Yeqsur keuv. Aqyuif nyir, nar nawr yawqhar yawqha zanr taqkhof taq teu maqya taq-a. Saqlaq nar, yawbya bya lawqlawq laer ghae nae, dawqcawq puq ma de laer yawqghaq navluf-anr heulof-aer ngaeq-aer taef laer nawr khoerlof noeqtmq taq nar, khoerlof maqngaeq lar nar nawr sanqtif tif-ir dzeur-eu mae. Aqyuif nyir, nar teumirnae nawr nawq-euq zanr taqkhof taq teu yapyav dzae nga. Yapyav dzae-eu. Haeq teu garkawv-anr keuv ja taq ma aqyuif nyir, haeq ja nar ja ja ir par ghae mya, mqpar ja ma aqyuif nyir nae naq ma. Teumirnae nawr ba maeq dzeur taq ma aqyuif nyir, nawr hawpuf-ir nya taef-a. Teugar teu lawr sanqtif tif-eu garkawv-anr tafler-awr nae de, aqcawq nae sanqtif bi tif naeqlaf-eu gar keuv aer maqngeur, yawqha aqcawq-anr sanqtif taq tif ler le laer ngar heulof-aer nae, aqcawq-anr sanqtif tif ler-eu teugar teu-aq nawr de, nawr naef saqdaq-eu lanrjmq-anr pafler-eu jeq pyeuf nga laer, naef saqdaq nawq-anr khoerghaq nae maqbi cawqtaf mawf-eu, khoerghaq nae bi ghawq-ir mawf-eu, khoerghaq-euq dawq maqbi narhaq mawf-eu, khoerghaq yawmuiq maqbi hawmawr mawf-eu, khoerghaq yawdoer taef bi hawmawr-eu, bi hawmawr mawf-eu laer daqtaq-euq arpyar-anr pafler-eu nga laer heulof-aer maeqnaeq-eu jeq jav-eu ma. Haeq teu khawfni Miqyaer nae ngaq-anr maeqnaeq laf jeq pyeuf mae. Teu-aq ngaq-euq daefzir nae mae aqyuif nyir, ngaq daefzir de, ngaq daefzir nae mae. Ngaq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawqghaq navluf ngar sanqtif tif-ir nar, yawqghaq navluf maqpar jawr taf nya nga. Aqyuif nyir, nar teumirnae ngar aqyawfmaf nae mrnaeq laf gar ngaq-anr sanqtif tif-ir nar, ngar aqyawfmaf nae maqjawr taf nya nar, ghoer teu-aq, tsaqler dzoerler paw maqngeur, gheu ghawq paw par gheu nya-iq laer, nar ngar yawshawr saflar teu aqgeu jeq-a yawshawr saflar-eu laer ngar narhaq le. Nawr teulof ghae teugar teu-aq, nawr nawq-eu gharduq nawr zanr taqkhof taqkhof myavni taqtaq-euq mir beu laer yawshawr saflar ngaq aer mae. Ngaq nae nawmaf-anr uqshoe aernaeq-euq lof-aer, nawq nae noeq ngae-aq tsawrhaqzaq teughaq Miqyaer zaq ngeur nmr, Miqyaer jan tsawrhaq ngeur nmr, teulof maqngaeq-a ta, tov ghae dawq maqdov lar ta laer nawr khoerlof-aer taq dzeur taq-eu mirnae, nawq nae taqtaq-eu lof-aer maqdur ni aqyawf ngaeqdov laf-eu mirnae nawr yawf sanqtif tif ler-eu beu laer khoerlof-aer aer mae. Nar yawshawr saflar ngaq aer mae. Nawr teughaq-anr sanqtif tif ler-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq zir jawr ngae jawrlaw nmr-aq, Sanqpaq Yeqsur khawfni sanqtif tif ler mae laer heulof aer mae nga. Sanqpaq Yeqsur byaerdzae nae can mae, nawr teughaq-anr byaerdzae nae can nar laer. Ghoer, tov tov-a laf, yawshawr saflar-awq laer nar-aq ya ngeur mae laer le. Nar ngar yawshawr saflar ngaq-anr panmaeq naeq-eu Yawshawr saflar gar aqma tiq ma aqkuiq laer kur beu laer, aqkuiq laer aer beu laer. Nawq-anr kuiq laer aerlar nmr, nawr geu paw pyeuf caev byov-eu maqsiq laer aerlar mae. Yawshawr saflar nga. Teugar teu-aq nawq-anr nawq nae noeq lof-aer maqjanr taef nga siq laer, nawq-anr kuiq laer maqaer lar nga siq laer, nawq-anr kuiq laer aerlar nmr, nawr geu de byov laer heulof aer mae. Nar-eu mirnae, or, yawshawr saflar nae cawqcawq taf taq yawshuif shuif laer ghae-eu ghawqmya jeq zalar aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae, aqyuif nyir-anr heulof-aer kurcawq ma, baqdeuq hawpuf ir-awq laer lawr. Or, maqpar ja ma aqyuif nyir, maqpar ja ma, naq ma de, naq ma. Teugar nae nar naq ma de. Ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de. Sanqpaq Yeqsur nawq-eu guiqlanq yawdzanr baqdanae ngamaf yawshawr saflar za-awr nae, iqnan yawshawr saflar ngamaf-anr sheuqghae luf mae. Yawshawr saflar-eu, nawq-eu guiqlanq huiqma de, nawr sheuqghae baqdanae, nawq nae maeqnaeq tsovnaeq laf-eu baqdanae gardeuq-anr ngamaf ghaq za-awr nae ghaq yabif ma. Nymrcif gardeuq-anr ghaq za-awr ghaq bif-eu nawq nae maeqnaeq laf-eu garkawv yaja ngae tiqjawr yawqghaq navluf-anr ghaq za ler taef-a laer heulof-aer jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-eu, iqnan nymrcif ngamaf nae yangaeq teu nawq-aq lafkhoer naeq taq ma. Yawshawr saflar-eu, nawr sheuqghae lawq, nawr sheuqghae lawq, nawr sheuqghae lawq. Ngamaf daefzir khoertav nawr sheuqghae lawq, nawr sheuqghae lawq. Gardeuq narhaq luf-eu tiqghaq navnav yawshawr saflar-eu garkawv yawshuif shuif laer ghae-euq nar, aqyawfmaf nuima lafkhoer yawshawr saflar hageuf nyani, nuima pan nyani, yawshawr saflar-eu nawr sheuqghae lawq, nawr sheuqghae lawq. Sanqpaq Miqyaer-aq, muiq-eu saflar pyeuf-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq saflar gardeuq jawr nar, buq-ir jeq gardeuq jav-euq mae laer taq-euq lof-aer, aqyawfmaf-euq daefzir khoertav muiq-eu saflar jawr nae bibuq-ir lawq. Yawtsaq yawdawr siqnya nar, yawtsaq yawdawr khoer ngamaf-anr puirpyaeq naeq-a mae, nawmaf-anr puirpyaeq naeq-a mae aer-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr-euq saflar khoer-anr hageuf-awr nae yawtsaq yawdawr-eu jeq dawqtawvluf yawtsaq yawdawr saflar khoer panmaeq naeq-a mae laer taq-euq lof-aer bisiq nya-awr nae bi puirpyaeq naeq lawq. Aqda Miqyaer-eu, nymrcif gardeuq yangaeq-eu yawqdawq navluf, yawqghaq navluf-anr, yawqghaq navluf-eu naqbawr-anr yagaq ir-euq lof-aer nuima keuv gar anr ni nawr tiqpov par sheuqghae lawq. Nymrcif gardeuv-anr nae nar ngamaf arsaq saq ma. Gardeuv nae yaghawq ngae tiqjawr, nymrcif gardeuv-anr yadzaw-eu yangaeq yatmr-eu yagaq-eu teu, dzardziv dziv ngae tiqjawr ghovsiq ghovshaw nya-eu jeq, yawshawr saflar-awr nawr aqyawfmaf-anr bifnaeq lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq, aqmeq. Or, aqyuif aqnyir-awr, nymrcif-aq, ardzaer ngaeq nya le ngar de, ghoeq laf guiq byanlar nga lawr. Maqngaeq nav nyani ngaeq ngaeq le nya aqyuif aqnyir-awr. Nar, ngar khawfni dawq ngaeq teu ngaeqtsaq nyani, arduq artiv taqtsaq nyani ngar khawfni dzawluf ma aqyuif aqnyir de. Tiqpov nav nav yawshawr saflar ngar panmaeq naeq le khawfni ngar arduq artiv teu teu nav nar maqngaeq tsaq nyani ngaeq ngaeq ir nya aqyuif aqnyir. Nar-eu mirnae teu khawfni ngar dzawluf ma. Aqyuif aqnyir teugar deuq narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr tiqpov shar tsaf naeqlaf laer ngar heulof-aer shar ma de. Shar tsaf ghae-awq. Taqguv, yawshawr saflar nae bisheuq ghae lawq. Nar-eu mirnae gardeuv shar tsaf-eu deuq-anr yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq guiqlanq 100 bymr, 60 bymr, 30 bymr zaluf laer ngar heulof-aer dawq ngaeq ghae naeq ma. Maqshar tsaf-eu deuq khawfni shar tsaf nyani Miqyaer guiqlanq bifluf laer ngar heulof-aer dawqsaq saq ma de. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf de. Ngar dawqcar tiqbymr pan-anr nae arsaq saq ma aqyuif aqnyir. Gardeuv uqcif cif le khawfni tiqbymr par pan mawf mir-a. Yawshawr saflar garkawv Nan nganyaf dawqcar carlar ma, dawqcar-euq tsawrmyanr nar, yawshawr saflar sheuqghae mirnae. Khoermirnae, ngar nawmaf-anr heulof-aer bisiq nya mawf mir-a. Tsawrhaq tiq ghaq-iq Miqyaer-euq saflar-anr ghoe-awr nae Yeqsur-anr yaqkhaer yaq-eu dawq maqngaeq-ar. Khoeruqtaf, yawshawr saflar-anr maqghoe nar, Yeqsur-aq Sanqpaq mae laer tsawrhaq tiq ghaq-iq maqaer nya-a. Yawshawr saflar ngar sheuq